эшаралле кхуьйладелла кхуьш. И Слуцкий хӀун яхь шуьйра хилла те тӀаккха, ва? Еш наколоть беш, лаша шуьйра ша схьа яхь шуьйра, тӀаккха цуьнан вон. Мас яхь шуьйра вацара, Ӏарбе, пророки мас веха. Вот такое шен ахча дӀахоьнах. И ца вела суна ца. Ца кеттар даш ва ма йинери. И выходит из мечети Мансур, бо Дубровину, нохчи ма ву бохуш. Приказал зарезать двух баранов и мясо их раздал собравшимся. На следующий день из двух волов, составлявших всё его имущество, он взял одного, обвёл его по обычаю три раза вокруг кладбища и затем зарезал, разделил мясо его пополам. Одну часть отдал бедным, а другую малотним. Малоимущим. Короче, старославянский мотт бу, это ты знаешь, малотним. Ну, учащимся в школе. А, молодним, да, малотним. Ну, молодым учащимся, хир ду. Молодым учащимся в школе. Благотворительность эта, на которую рассчитывал и сам Мансур. Полностью ахлу сунна валь джама'а ву, короче, кешнашка вон да, короче, кругаш дийош. В начале 1785 года в Чечне явился пророк, бо Дубровин, по имени Мансур, начавший проповедовать новое учение. Уроженец селения Алты-Кабака, Алты-Кабака. Пастух званием Мансур принадлежал. Действительно, имя его было, действительное имя было его Учерман, переделанное нами сначала в Ушурму, а потом в Мансура. Впоследствии и сам пророк показывал себя этим, называл себя этим последним именем. Так сам Мансур называл то селение, на котором он родился. На наших картах оно известно под именем Алды. Это пишет Дубровин. В журнале «Русская мысль» в 1884 году была напечатана статья под названием «Авантюрист 18 века». В статье этой рассказывается происхождение какого-то лжепророка Мансура, не имеющего, впрочем, никакого сходства с тем, который явился проповедником в горах Кавказских. Автор статьи говорит, что в марте 1785 года в курдистанском городе Амадии появился пророк Мансур. Самозванец, пишет он в скобках, Джованни Баттиста Баэт, по происхождению итальянец, начавший проповедовать новое учение. Далее говорится, что число его учеников быстро возрастало и достигло до огромной цифры, что, выступив 20 апреля 1785 года на Амадии всего с 96 человеками, он подошёл к Батлису. Тбилиси, Батлис. Битлису с таким большим ополчением, что мог осадить его, а потом взять штурмом. А? Тифлис. Это Этот первый успех имел... Ага. Ага. Успех имел будто бы громадные последствия. Город Мусь сдался пророку без сопротивления. Ахалцих он взял штурмом. Арзерум сдался. А в Тифлисе он разбил русские войска и захватил 10 000 пленных. Автор статьи, очевидно, плохо знает Кавказ, если говорит, что к пророку шли последователи из ущелий Кавказских гор под Эрзерум. Видите ли, русские очень хорошо знают кавказцев. В конце статьи сказано: «Мы не можем сомневаться, что авантюрист кончил свою жизнь в Соловках, в Соловецком монастыре, потому что последнее письмо его помечено «Соловецк, 15 сентября 1798 год». Все это выдумка и не имеет общего ничего с проповедником в горах Кавказских. Из нашего рассказа, как предыдущего, так и последующего, видно, что в период времени с 1782 по 1795 год Тифлис не подвергался нападению пророка, что русские войска имели дело только с одними лезгинами, и что, наконец, судьба кавказского шейха Мансура отлична от той, которая рассказана в статье «Авантюрист 18 века». Взятый в плен в 1791 году, шейх Мансур был отправлен в Петербург и представлен императрице. Было бы более чем странно посылать фанатика-магометанина в православный монастырь. И потому 15 октября 1791 года Мансур был отправлен в Шлиссельбургскую крепость, где и скончался 13 апреля 1994 года. Он похоронен без всякого обряда на Преображенской горе, близ города. Рапорт коменданта Шлиссельбургской крепости полковника Колюбакина. В том, что Мансур природный горец, сомневались еще и в прошлом столетии. В первое время появления смотрели на него сначала как на эмиссара и так далее. В общем, хӀара ву-кх Дубровин, умничать деш кхуза вахийна. Короче, цо гӀаьскхи разбить дина, и кӀезиг ма хилла, арми хӀума цуьнан. Ткъа цо оццул чӀогӀа и гӀаьскхи Кавказ, короче, Грузи хӀума цаьргара хьаяьккхина, короче, царна инзаре чан тохийтина цаьрга. Реально, боьха чан тохийтина цо цаьрга, короче. Так, и бакъ дац, и ца тохийтина шайга цхьа а чанна, шайн ша дерг а чӀогӀа идеально дара шайн бохуш. ХӀунда аьлча и важа архиваш признать дича, цигахь цо цаьрга чан тохийтина аьлла ма дуй. Цундела иштта, короче. ДӀайолийна хир ю-кх цара шайн шарманка. Фамилия ца хезна, Дубровин. Дуб хилла-кх сайн дайда. Деда хилла ца Ӏамоь цо. Деда, жимма гена деда йохана, жа да мин ца, обычно, гӀуллакх деда. Белла бу нис, бол герга болуш хьан жа да мин хилла. ХӀодаш таран бу Ӏарбой хӀора шех, кхин баш хуучу хана тӀе дац. Сторож ца хӀоттича, вообще, чуьра аравала йиш йоцуш, ца лелла волуш ша. Тера бу бацар ца хьаста, лар тӀе бац баха. Монгол тарихе имтӀигилит. Не, че, и проблема церан хилар, и проблема церан хилар билгало Махрам вуй до, юха хӀоттина сторож хила везаш. Чохь цхьаъ воцуш вообще шайта иштта ца ло цигахь сехьа. Ой, империя развалить яйтина цара, им делитина. Россия до сих пор Что с той связано? А, вы что? Толстой связан, а вот сюда, да, оказывается, Лев Толстой. Связан, да. Джованни Баттиста Баетти ву боху. И до Томпсон мо йина реклама. Да, да, личный враг Кадырова бохуш вацара. Не Бутербродович вац. Цо йира хӀокхунна реклама иштта. Хороший русский Толстой вуй. Цо агентан реклама йина. Вообще цхьа хӀума хийцадер дац. Одна и та же вот эта дичь. И шарманка хийца ма ца хуьйцу. Григорьев язйина книги тӀехь язйина. В феврале 1785 года по Чечне пошёл слух, что в ауле Алды живёт бедный молодой пастух по имени Ушурма, вскоре взявший себе имя Мансур бохуш. Язйина книги тӀехь. Вилаят Шура. Иштта даржуш лелаш волу, короче, там беш вац. Ой, я диктатор кино чохь яцара, короче. И цхьа, иштта Ӏовдал волу и диктатор, короче, цуьнан двойник лоьхуш. Цул а цхьа Ӏовдал карора царна. И картина ду цӀена, короче. Вай приход тухуш ма бу уьш. Это, хьовсийша, просто, ну, там, чабан Ӏавалин, короче, дӀахӀоттийна бу уьш. Приход ду уьш тухуш. Кхин цхьа а хийцаделла хӀума дац шуна. Цу хенахь Кадыров лара мегар ду-кх. Цу хенахь дӀахӀоттийна валарица ца ву, ву те, вац те бохуш иштта. Тахана муха ду? Цхьа а хӀума хийцаделла дац. Хьо тахана через призму сегодняшнего хьожий цу хӀуманна, ма-дарра хьан гуш ду. Реклама еш, хороший русский бу, чехка, хаза стихотворени хӀума йоккхуш. О, машалла. Хаза боху, хаза хьан бохуш бу, кхин боху. Тьфу, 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 тасмаш. Дубровин вац, а цо из архивных документов ша более на русское произношение йина Ушурма, но зовут его Учермен. Туркменистан, Туркменистане цӀераш йохуш ма ца ма хӀинца. Учермен цӀе хезий шуна цо? Туркменистане Ӏамочу ву-кх цара. Осетина моц те? Де ба, Черменский постер. Учермена хьалаьцна ву цаьрга, короче, Учермен. ХӀара хӀинцалц вай герой ву бохуш вара-кх хӀара хӀинца. ХӀинца хьокхунна дена детта дуьйллой вай, хьовсалаш хӀинца. Кхин хӀара бон вийца аьлла, кхера а бой, хӀинца хьокхунна а бой, бу шуна дай. ХӀара ву яра. Кхеришин дӀавала веза. Имам Шамил, имам Шамил, церан герой ва цхьаъ муха вала веза царна дац. Цара хазахеташ хьаьвсар ву шуна. И кху чохь хаза. Дигоев Субо Хусейн Шахтан. Богатейшая духовная история Востока знает бесчисленное количество таких, в этих, в кавычках, пророков боху, странствующих по миру с вполне стандартным набором эсхатологических откровений. В большинстве случаев их воспринимали так же, как на Руси, юродивых и блаженных, являющихся обыденной жизни. Лишь экстраординарные персоны имели шансы увлечь за собой народ. В Чечне, где исламская религия и культура делали первые шаги, подобные феномены были ещё в диковинку. Да и сам Мансур, благодаря своей яркой натуре, явно отличался от банальных дервишей, о которых чеченцы, возможно, что-то и слышали. А дурач вообще боху, латтош ву боху ислам, как и на Руси, блаженный ву боху. Вообще, аса форум чу кхоччуш, чу йоьшуш, формат хӀума дӀаяйта, ну. Алла реза. Реза. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дорогие мусульмане, дорогие мои братья ингуши, случилось недопонимание, я даже вообще на это внимание даже не обращал. Как раз прошлый эфир, в субботу, был 22 февраль. Как только за стол сел, мне братья напомнили, завтра, 23 февраля, и, не подготовившись, сел и начал про эту трагедию рассказывать. И как-то только про чеченцев, не знаю, я там сказал. Я, в общем, вайнах тоже говорил. Вайнах, то входят чеченцы, ингуши, но у меня больше пассив был. Не только даже трагедия, трагедии каждый год напоминаем. И в прошлом году было это, и позапрошлый, каждый год про это напоминаем. Пассив был нынешним этим предателям, им донести, вот этот ваш враг, который уничтожал и уничтожает чеченцев. Из-за этого больше разговор пошло про чеченцев. И я не обратил внимания, что я там не упомянул трагедию ингушей. Братья, трагедия всего Кавказа — это моя трагедия. Я не разделяю. Для меня, здесь даже поклянусь, не знаю, нет разницы ни грамм между чеченцами, ингушами, дагестанцами, кабардино-балкарами, карачаево-черкесами, всеми мусульманами Кавказа. Для меня это мой дом Кавказ. Трагедия всего Кавказа — это моя трагедия. Именно про чеченцев разговаривали, это было 23 февраля, и их трагедия этот день случилась. И больше после этого, который в Чечне случилась война, и сейчас, который идёт геноцид, и отправлять чеченского народа заставляют, это больше на них, последние 20 лет на них были ещё новые беды. Где-то про это говорил и забыл упоминать в этом же словах. Это начало моего эфира, это даже отдельно лекции не было. Перед эфиром только напомню, что завтра это трагедия. И так получилось, я не упомянул там отдельно трагедия наших братьев ингушей. Валлахи, и братьев ингушей люблю, и чеченцев люблю, и дагестанцев, остальных всех кавказцев люблю. И нету ни одного ингуша, который в жизни у меня случилось какие-то недопонимания даже, которые я поспорил или же поругал. Хотя их немало, которые я сейчас знаю, и в данный момент тоже. И даже некоторые братья, которые здесь ингуши, смеются, так, говорят, там говорят. Я говорю: «Эй, если говорят, сам Устубек скажи, говорю, наша трагедия». Так шутили. Но простой народ, который ингуши, видимо, они, этот, неприятно стало. Из-за этого я говорю, если даже там я прав, и вам я неприятно стало, из-за этого тоже я перед вами извиняюсь и говорю, мои любимые братья ингуши также принесли это страшная трагедия, которая была 23 февраля. Холод, голод, вместе с чеченцами одинаково они вместе были. Я даже не разделяю между чеченцами и ингушами, почти один народ. Не знаю, почему так стараются там между ними разжечь какие-то разногласия. Я не говорю аварцы и даргинцы. Вообще у нас разный, этот, язык. Среди даргинцев есть, которые еле-еле, может, даже не понимая большинство языков, которые даргинец и даргинец, который мой язык. Например, цудахарский язык и даже литературный язык, или же дахадаевские даргинцы, еле друг друга понимаем. Это ингуши, чеченцы, даже такого разногласия в языках нету. И Только кому-то нужно это разжечь между ними какое-то недопонимание. Иногда поднимается вопрос границы, другой раз поднимается вопрос какой-то. Братья мусульмане, мои братья, будь он чеченец, ингуш, русский, кафир и муртад, мой враг, хоть даже он из моей семьи. Из этого, если вам так-то задел, если или вы подумали, как некоторые писать, должен был стараться их не упомянуть. Аллахи, биллахи, таллахи, нету ни с одним ингуше, который я не помню, который, кроме дружбы, о которой я спорил, имеется в виду, или же в жизни даже, что поругались или же не общались. Отношения дружеские были и есть, и в данный момент, и рядом, здесь в Стамбуле есть их. Но, чтобы все поняли, посмотри, 23 февраля прошлого году, там упомянул я их, вайнахи, братья. Сейчас тоже говорю, вайнахи, мои братья, а из вайнахов будет, и если забыть, муртад, и мои враги. А все братья, и вас, и ваша трагедия, это моя трагедия, и я не забывал, и не забываю. И советую всем вам, до сих пор, кто есть жив, трагедию это даже рассказывать, писать, и чтобы эту трагедию не забыли. Пусть Аллах субханаху ва тааля простит меня за то, что я вас забыл, и простит вас, если чем-то вы тоже не задели, сказали, я всех вас прощаю и люблю ради Аллаха, мои братья. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ДоӀа дайша там. Маршал, доӀа дайла, Ахьмад, карахь дуй? والغموم والبلايا والحق من وراء. فاتحة. Маршал, дӀа ма вогӀу, Ахьмад, карахь дацара те. Маршал, Америка хала ма дац, марха кефиршна ван. Сварочный очкеш да аравала веза, цигахь мара ло. Хьажа, хӀунда дела, Ленинграде. Короче, йисан кхаракха. Дала хӀаллакбе хӀорш гӀаскхаша. Соловецкий остров, видите? Соловецкий остров. Шлиссельбург. Шлиссельбургская крепость. Да. Хьажа, хӀара цхьа гӀаскхашна муха кхаьчна те, кхаьчна? Шведашкара кхаьчна. Шведаши ма хилла, шведаш бац, уьш ма хилла цигахь. Цаьргара кхаьчна. Ленинградский область ю-кх иза? Да, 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 церан хилла ма ю иза, Пётр Первый цигахь хьаяьккхина. Дера ве, хӀара Дала хӀаллакве. И вход в залив контролировать еш йолу крепость ю иза. Крепость Орешек, 700 лет. Ничего себе, какой 700 лет? А ну-ка. Шведская, Нётеборг. Шведский хир ю иза. Древнерусская крепость, во. На Ореховом острове, истоке реки Невы, напротив города Шлиссельбурга, Ленинградской области, основана в 1323 году новогородцами. С 1612 по 1707 принадлежала Швеции. Ничего себе, новогородцами. По построению гуш ма ю иза, церан йоций иза. Приписали шайх хилли аьлла. На крепость Орешек получила своё имя от названия Орехового острова, на котором она была основана в 1323 году князем Юрием Даниловичем. Московский князь. внуком Александра Невского. Да. Князь Киевский. В том же году на острове был заключён первый договор новгородцев со шведами, Ореховский мир. По Ореховскому мирному договору, заключённому после 30 лет военных действий, западная часть Карельского перешейка и соседняя с ней область Саволакс отошли к шведскому королевству. Восточная часть перешейка, Корелой, сейчас Приозёрск, осталась в составе новгородской земли. Впервые официально была установлена государственная граница между шведским королевством и Новгородской республикой, проходившая от Финского залива по реке Сестре на севере до озера Сайма и затем на северо-западе до берега Каина моря. Договор от новгородцев заключали новгородский князь Юрий Данилович, посадник Алфаромей и тысяцкий Авраам. Новгородская летопись говорит об этом так. В лето 6831, 1323 от Рождества Христова годища новгородцы с князем Юрием Даниловичем в Неву и поставища город на усть Невы, на Ореховом острову. Тут же приехавши послы велики от швейского короля, шведского, наверное, да? И докончаша мир вечный с князем и с новым городом по старой пошлине. Камень, установленный в крепости в память Ореховского мира. Полагаясь на ранее заключённый мир с Литвой, они поехали ближайшей дорогой через литовские владения, но Гедимин задержал их на пути и отпустил только тогда, когда они обещали дать его сыну Наримунту пригороды новгородские, Ладогу, Орехов городок, Карельский городок и также Карельскую землю, и половину Копорья, вотчину в дедину. В 1333 году город и крепость были переданы в вотчину полоцкому князю. Полоцкое княжество, древнерусское княжество, выделившееся из состава Киевской Руси, князю Наримунту, который ставит сюда своего сына Александра. Ореховский князь Александр Наримунтович. При этом Орешек становится столицей удельного Ореховского княжества. Наримунт жил больше в Литве. В 1338 году он не явился на зов Новгорода защищать его против шведов и отозвал своего сына Александра. Молодец, красавчик. В 1348 году Орешек был взят шведами. В плен попал новгородский боярин, дипломат Козма Твердиславич. В 1349 после отбития крепости у шведов здесь посажен воевода Яков Хотов. В 52 году построены каменные стены, в 84-м сын Наримунта Патрикей Наримунтович, родоначальник князей Патрикеевых, был приглашен в Новгород и был принят с большим почестями и получил город Орехов, Карельский городок, а также Лузское, Лужское. Внутренняя часть крепости. Нормально, нормально. Хьамат, Шайх-Мансурах лаьцна вешачу хенахь, Мирза Хасан аль-Хадари аьллачун тӀекхечира хьо? Ас хӀинца дика ца яша цунна, ша геш ца яша, ас хӀинца вола ца велла. Цхьа суьйлий махкара лой накъост, так и Россино. Чувоьллина, Томскехь ву цхьаъ, чувоьллина гӀала ву иза, Александр Третий, по амнистии выпустить вина гӀала ву иза. Даже цо аьлла ду-кх, османский агент хилла ву аьлла. Маймушер Мансур вац иза. Муьлха книги чохь ду иза? Цуьнан дукха книганаш ю, цуьнан «История Дагестана» язйина, чохь цхьа хӀара ю, шо ас PDF скинуть йина, цигахь цхьа косвенно язйина ю, ас тӀера хьожур ву. Последний классный файл я ю. Цу тӀехь язйина, Мирза Хьасан Дагестани аьлла ву, вуьшта кличка, и Аль-Кадари хилла цуьнан Дагестане. Тахана эфир. Дагестане писатель хилла аьлча, мне сомнение вызывает, как раз история язъеш санна. Формат эфир ю тахана? Ага, тахана, я. Ничего, поэтому, что начинать. Халиф, мах догӀине. Российский север некъаш доцуш, в основном цигахь торговый путеш кхин тӀегӀун хилла. Нева оцу озеро чуьра ара долччохь ю крепость хилла со цигахь. Цуьнан цара къийсар основной дехьа-сехьа, в основном макъар дӀакхоьхьуш через этот путь пушнина хилла цара. Так, нет, нет. Ловчийна рабыш кхин беш дӀасабигаш хилла хир бу-кх цара. Дань оьцуш, оцунна латтийна ю и цара, и крепость цигахь. В основном. Цундела къийсина ю и дукхахьега цигахь. ЧӀогӀа ю ала, нисса ю-кх ала яц юкъа и, цуьнан. И хи дац, и ара долчохь. Ра нисса ю-кх. Река долчу метта нисса. Цигахь цхьа пхи шо, ялх шо хьалха дара и хилла сан цигахь. Раскхичо. Нисса, Нева ара долчу хьалха лаьтташ, йоьхна дӀаяьлла ю хӀинца разрушенный. ХӀорш вуьйту я, хӀара цо специально йина ма яц цо. От прилива, да? ХӀара полный гон тӀехь хи. Граница яц хин юха. Амма дукха адам дӀадоьллина боху, Александр ву, хӀара Санкт-Петербург еш. И шайн гӀазкхи бац уьш. Цара губернеш, шайн губернеш хилла, хӀу князь воеводаш хилла массанхьа цу хенахь наместникаш. Цаьрга оккхул-оккхул душ выслать вали, просто приказ луш хилла вукхараш. Хьалха бой дӀахьовсош хилла, дечкаш тӀехь лаьттах своеш етташ. Городом хилла церан, основал Пётр бохуш аьшпаш бу церан, цо уьш цига бахале. Да, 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 да. И город шведский ма ю. И при Екатерине до Карамзине каязейта нумш ду, ша дериши ду история язечха, массо а ма хьенех минех бохуш, цхьа гӀазкхи цӀераш яц, цара хӀара дина, ордена бохуш, и нах тӀе язбеш. А так старый фоткаш рисовать дини дӀаса суьрташ ду, город яц Петербург. Ну, православный яц крестиш, обычно йолу, короче, европейский, католический крестиш йолуш ду ещё. Пётрс байна цигахь дукха нах. ГӀазкхи бац. Алло. И боху аса, и яш, и дукха нах дӀабаьхкина боху цо цига. При Петре цхьа зимняя война бохуш, цхьа тӀом хилла церан шведашца, и цхьаьна хьадаьхна ду цара и латтанаш. И шайга Петербург, Шлиссельбург бохуш, шайга бургаш ма яц цигахь мел йолу ма. Шаьш Ингрия, Ингрия и шаьш бохуш Ӏаш бу уьш, чуть что дӀасакхуссуш хилахь шайна боху, уже шайн цӀе а тиллина Ӏаш бу уьш. Алла сан, Третий Рим бохуш Ӏаш бац уьш. Финнаш дукха Ӏаш бу цигахь хӀинца. Финский фамилеш йолуш дукха нах бу оцу Петербургехь гондахь. Ну, Оксимирон олуш волу рэпер, про этот город, цо эшар яьккхича, Ингрия будет свободна, аьлла, судить веш вара Россия. Эшар юкъахь просто Ингрия будет свободна, аьлла. Оццу нах чу бухкуш хилла цара цига, сан кхеташо. Цу чохь хӀун до кӀант виган цара, хӀой, дуьне мехь хьела, Нохчийчохь лаьцна волу пастух. Ну, там нужно было свалить, яр вар массо мучить деш хилла кӀел дац. Вай хьийзинарг яр вар, маг, я Кавказ хьалагӀаттинарг вар бохуш. На результат вахийтина, вахийтина лоьрга. Да, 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 да. Цу хенахь хила ма ца хилий, велла Ӏуьллуш вара, хан яьллачу хенахь дина цара и ву яхь. Цу чохь архиваш карийна шайна, допрос карийна шайна, хӀунда аьлча Учермень бохуш. Цхьа жимма цӀе хуьйцу вай на русский произношение, а ца хилийта, Ушурма ял. ХӀара ву, и вара иза. Цхьа бакъйитта вац иза, на Соловках велла волу ял. После смерти шорта хан яьлча придумать ма дуй цара, и ву ял. Короче, до сих пор, хӀинца и гӀазкхи историкаш, и ши меттиг связать ца луш бохкуш бу-кх уьш, короче. Цхьана Шлиссельбург язйо цара, ю Словецк язйо цара, короче. Гуттар а хилла ма ду и, наверх цхьа оптимистичный, радужный доклад. Главное, доклад хаза хилчахьана кхидӀа дерг. ХӀуъа хилла цигахь бухахь башка паца ма ца дой, дӀо лакха тӀехь болу кхеран императорш, церан йиш генсекаш, царна яьшпаш хьалакхуьуьйту кхара. Вуьш цунах баккъал цхьа истори Ӏаш карабо юха. Кутузов ша вохавина дац, ша тоьхна, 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 Бородинский поле тӀера эккхийча дац, мы победили, аьлла, реляци яийтина Петербурге. 23 февраля праздник ду, хууш ма ду шуна, дуй? Ну, кстати, хьалхо аьлча, Леха, хьол хьалхо аьлча, мы победили. Короче, они схавают что угодно. Борис Джонсон же сказал, там, придумайте что-нибудь, мы победили, там, туда-сюда. Вам поверят, аьлла, да? Ваш народ вам поверит, аьлла. Всё надо, да. Только убирайтесь отсюда, аьлла, да? Памел деш вара. 23 февраля хӀун праздник ду, хууш ма ду шуна, дуй? Да, да. В честь чего ду церан, хаьий шуна? Цхьа военное цхьа движение, короче говоря. Брестский мир яцара. И тахана иштта яра дан дезар дац немцаша аьлча, уьш хьакхар дуьхьал болу хила до коммунисташ бац. Дуьхьал болчу они решили наступать. Шайн чу гӀертабелча. Уьш кхерабелла, 23 февраля объявили, короче говоря, согласно на мирный договор, Брестский договор, да, все территории, что кхидерг да, кхидерг да аьлла. А в этот день, типа, говорит, объявили ополчение, записываться в ополчение. И, говорит, в Петербурге записалось там, 100 тысяч человек, ополчение записаться. Мича вот тебя, меллиг дайса, видно, 100 человек, да, я звела, ополчение. И 23 февраля подписание Брестского мира, да, позорного Брестского мира, да. Это объявили днём российской армии. Советской, юйцу вайна, мой советский ярит вай. Типа ополченцы, даже под добровольцы записаться дина элира. И так придумать. Дела, Лёха, что ты хотел? Массовом придумать. Дукха церан даже. Ю. Всё на матросов придумать, ну, матросов придумать, ну. Но флаг над Рейхстагом, да, верно, да, ульшен. Цхьана куьйга тӀехь долуш, суьрта тӀехь дика внимательно хьаьжча, кхо-диъ сахьт хилла немцашка хьадеана, БМВ хьадеана, саьрча дац, саьрча дац. Куьйга тӀе доьхкина. На одной руке 3 или 4 часов оказалось. Я старую фотку видел где-то, по-моему, на Фейсбуке. Участники революции. Я один Октябрьской революции. Ой. Я не знаю, насколько это правдиво, фальшиво. Сурт ду-кх, старый сурт ду, там отряд наёмников этих. То ли китайцы, то ли корейцы, короче, были. Китайцы. Не, китайцы там были. Китайцы хилар бу-кх уьш дала. Представляешь, если вот, китайцы, если ещё там китайский отряд яра цигахь, старая фотка, ну, бодигаш. Терам хийтира суна, натуральный хилла, подлинный. И там подписано было, они как бы были, чехи были, китайцы были. А в том жизни хаза ма дац, уьш бу аьлла, короче. И тут всплывает это, да, Лёха. А там ещё, кто его знает, дукха хӀумаш ду цигахь. Преподносит как народная революция, как народ там сидел в параше, да, как и всё время, и не рыпался. И как бы все эти движения были сделаны, как и во все времена, определённым кругом. Ну, лишний раз убеждайся в этом просто после таких фактов. Тайр дуьйна хьатакхийна нах. Значит, необходимость была, аж меттах ца йолуш, короче. ХӀун необходимость яра китайцаш привлекать бахьа, буьйцуш болу кхиберш, кхиберш. Потому что только так могли, потому что народ там абсолютно недееспособный был. Да, удержать власть могли только так, деньгами. Хьавеана, Троцкий схьавеана ахчанна тӀехь. Кху везде Варяга лаьцна. Я думал, цхьа бакъволу цхьа дина пьеса, цхьа, я думал, цхьа, врагу не сдаётся наш гордый Варяг, бохуш, вон цхьа на море цхьа тӀом бина баьхтара цу кораблю. Так, еш, получается, хӀун дина цо. Они где-то в бухте прятались там, эр ца бовлуш. Эти приплыли японцы. Я эр довла, я гӀала расстрелять йийр ю шаьш аьлча. Эти сказали, говорят, довлиш, эр довлиш, я юха ца йоьча. Они вышли из бухты, и Кингстон открытый корабль потопить йина, Варяг яхкина цхьа корабль. На мели там потопили корабль, на лодке и на берег соскочили. И цул тӀаьхьа эти японцы достали этот корабль, использовали они использовали как себе его там после войны, до 46-м, да и 47-м году с Японией договор подписать, шакал, юха делла хилла и корабль. Сигари там, ни врагу не сдаётся, я говорю, наш гордый Варяг. Цхьа выстрел, и из бухты вышли, Кингстон шайлом потопили корабль, дебилы. Из их корабль. От японцев далече. Да, висек. Цхьа де ду ваха дукха. Шаьш ма бара, шаьш ма бара, боязно хорошо. Всё равно умудряются, да, мозги пудрить. Симпатизанташ ба ма буц шорта, Европе а бу. Цхьа хӀума дуьйна шинель тӀе а кхоссийца, билбил деш, короче. Вон цунах. Пропаганда. Ну, шайн зударш дӀабохуьйту цига, и потихоньку, потихоньку. Обработать йой, пачхьалкхаш под себя хуьйерза-кх цара цигахь. Цецволу со царех. Резко и подсунуть ма йина гажа, хьан Дела дахьаш ма ядочу хуьш ба. Великие, мы великие, бех. Шайн цӀог-даг долу ма делла, резко сделку предложили редкоземельный металл, ши туда вот. Цхьа гине ма до, цхьа кино чохь санна, иштта из-под стола цхьа конверт тусовать ма йо, цхьа уже шайн уже ваг вуллуш, да, резко, да, уже. Была, не была. Иштта, короче, тусануть дира цара. Ну, это, может, тоже повод, короче, может, как бы, цхьа хир ду иза. Ну, умудряются они, я ца хийца, ну, я, ладно, я, чё, да, ца. Немцы ведут с американцами секретные переговоры, ма боху, о перезапуске этого Северного потока. Иза дуьйцуш цигахь там. Немцы ведут переговоры с этой американской типа иглы соскочить да бохуш, там дуьйцуш, что контролировать будет, получается, да, не американцы ведут переговоры, под свой контроль вот, если газ поставлять идёшь. Взять под свой контроль. Иза просто ещё, да, вот, и вокруг предлагать, или всё равно его нету, этого потока, потопили. Утопили эти трубы, они уже использовать негодные, их нужно убирать и другие трубы сразу запихивать. Ну, это, Трамп может это заниматься этими вещами. Трамп и Вэнс и проходимцы, два проходимца. И Вэнс, и Вэнс, и цунца милуйся. Заместитель ву цунца. Встречу аварис. Вице-президент. Вице-президент. Рубио. И ца вообще ца с виду даже ца неприятная внешность, этим, да. И внешностью, там, сурт тӀехь чукхоьссина ву цигахь до Советский Союз, я. Ца футболка тӀе йогӀу лелаш. Крендель. Серп и молот я йолуш. Лёха, Советский Союз аьлча внезапно дагадеа-кх суна. И американцы тоже и Советский Союз восстановить дан гӀо гӀерташ бац. Им же удобно будет с Советским Союзом одним общаться, чем там с 15 республиками. Ну, церан кира ма ю, вега, получается, вот эти многие месторождения, там, получается, алюминий, там, считай, это ихний там алюминий. Дукха завод, сейчас церан ма ю, получается, крупно заниматься деш. Сейчас вроде как аховшинаш шайн цӀе ца йохкуш бу цигахь. Работают, как получается, в лучшем случае 50 на 50 работают. А так и меньше даже получают, Россия там меньше получает. Церан кира ма ю. Чё он хочет, там, редкоземельные там металлы предложить, там, 650 тысяч тонн, нефть, больше, редкоземельные хочет отдать. Он уже этим занимался, Путин в своё время в Питере занимался, через Питер пропускали все редкоземельные металлы, они продавали там. Кхузара Питере, там, как его, фирма сидела в Прибалтике, тёщина фирма Волцина, они как бы продавали за копейки им, а те уже, получается, на весь мир торговали редкоземельными металлами. Прибалтика торговала в то время. Ну, там тёщина фирма сидела, там, кхузара за копейки дӀайоьхкира, а дальше уже выставляли мировые цены, на бирже выставляли, там, цигара долуш, шайн аховшинах бац. Как бы из Прибалтики. Потому что, как бы, царна и Союз восстановить дича, царна ущерб яц, в Европе ущерб большой, а вот им-то как-то удобно, да, дело иметь. Да, да, да. Но они не понимают одного, эти вот окрепнуть, вот бендек дуется, всё равно ту же политику будут продолжать они. За океаном мы, океан был между нами, там ты видишь, а? В том-то и дело, что это не Всё, что Николай Шульгин. счёту, игра ма ду, хӀара цхьа слабосильный русня яц, и Советский Союз. И Ӏалха айна, и шу, вам от него нужно защищаться бохуш, короче, Европа яц, и, короче, кокела илан, и вот так. С одной стороны, это как бы стратегически им удобно. Ол 700 миллион стаг в Европу. Если она ещё и русня распадётся, и также в Европу войдёт и Белоруссия, и русня, и Кавказ, и всё войдёт, то Европа вообще станет такой супермощной, так, миллиард населения йолуша, ерриг ресурсы керахь йолуша. Та Америка зайдёт на задний план. Это тоже, если это стратегически думать, для них это не так уж и приятная перспектива там на втором месте быть. Я, конечно, не думаю, что они с этой позиции. И ума лелийна, цара Россия прихлопнуть йийр уьш. Да не, Россия всегда вот такой слабосильный, дебильный, я не знаю, дебильный партнёр, спарринг-партнёр такой. Всегда будет играть этого дурачка такого здоровенного, но слабосильного и тупого. ГӀазкхашка продвижение явно сецчунна хир. Они не могут. По-видимому, это было их уже выдыхаться где-то. Бомбы сейчас не работают. Дроны тоже не особо на этой оптоволокне. Англичане, да, разведчик самолёт, да, его уже запустили. Сегодня он уже летал. Как бы через него они будут видеть, эти лётчики будут видеть дальше российский самолёт. Он уже сегодня уже поднимался в воздух над Украиной. Если украинцы сейчас напрячься, то несколько тысяч хотя бы вот баллистик, ракета, и завод, электростанцию шалкей, то хочешь не хочешь, Путину идти придётся, ну, уходить. Вопрос в том, и там помехшее движение очень что Брянской области, что Америку. И Америка. Ради Америки бохуш, короче, и цхьа хӀумаш стаг дукха, хӀумаш стаг йийна украинцаш. Церан это, генштаб бу, церан спецслужбаша. А хӀинца Америка, как бы, хӀинца эти поняли, Трамп, они ожидают, что вот сейчас шайн контролер шайга керара далахь, царна им тоже это не хочется. Они просто играют, короче, на лезвии ножа, короче, типа Зеленский, извиниться дай, ма дай, может, правильно. Дика цхьа повод елла оцу Трампо шена оцу Америка, его полощут все только, кому только не лень, его полощут. Свистать им ведер со встречи. Сэм, сен ван лелаш ву, марша вола. Маршалла ду, массаьрга. Шалом алейкум. Марнаш даьстина. Ва алейкум шалом, Эсем. Как там наши евреи есть там ещё? Да, да, всё отлично. Даьстина марнаш. Машалла. Он марх тӀедиллина дац, я тут полярная ночь, короче. Да, да. Хьо эха шарахь пхи ламаз дечохь вуй? Да, да. Чукча в чуме ждёт рассвета, а за рассвет приходит лето. Нормально, дукха, нормально. Лоьхарг хаттар. Лоьхарг. И хӀу аппарат ю бара, эццаг, это, деттохуш. И хьенан деах кӀелара, хьенан хӀу яа еза элира, деах. Китайцна до кальций яц. Кунжутные семенаш дац. Берёшь из него, пропускай, деттохуш долу аппарат ду цигахь, там, недорогой, в принципе, там. Цо мел доьлу цунах. Где-то 500 долларов ма бар цо, иза хӀун боху ца хаьа суна цунах. И деттоху хьайна, дац, кунжутное масло я делал, там, тминное масло делал. Разное, да, дац. Берёшь там, хьайна езаш хӀума яц цунах, с него масло делаешь. Чистое масло деза он. И туькнан чистый масло хуьлу, редко там чистое масло найдёшь там. Рафинированное масло, что идёт подсолнечное. Да, да. Цундела ма ваьций сан цига аппарат там цига. А кошт, хьенан кошт дӀа ма кхосса бара. Цица йоккхучун, кхаззи кошт чуьйчун вац хьуна. ХӀун бара, Маша? Лоьху гиги, цица йоккхуш яц, цунна кхаз буй, цунна даьӀахк чуьйчун вац бара. Золотой середина лаьттачарна яа мегаш хилла хеза хьала. Шарикатти золотой середина хӀумаш хилла. Хьакхи золотой середина хӀумаш хилла. Но даган я вот это проверял, да, урюк яц. С косточкой дикий абрикос яц. Цхьа кӀехка косточка ю цунна чохь дерг. И с косточкой абрикос. Три-пять штук где-то на пол-литра термос чу кхуьссуш. А, двух кипяток идёт. Сегодня поставил, завтра уже в обед можешь пить. ЧӀогӀа дика ю иза. Цхьа без сахара, без ничего, он приятно пьётся. Даган чӀогӀа дика ю иза. А, куда уйр? Шо там, Пхьармати поклонникаш баьхкина вайна? Свой клуб поклонников. Идеолог Алязина Гуков сачуян. Сильный поклонник его. Тифози, ой, тифози. Бровь подкрасить. Чё, идеолог? Шайн хӀума сарелича бевр бац, шайн хӀума сарелича бевр бац. Да, ца дича дора тха, короче, ца хилча. Хьан тӀе волу, тӀевеача, Ӏедал кхойкху. Далла да, хьан тӀе волу, Ӏедал кхойкху. Мича тӀе вахана хьо? Вай, и Вильнюс вокзале тӀе вахча, хьан тӀе дуьйла оцу, хьан цига тӀе вахча. Бохахь ца хуьлу, Ӏедал кхойкху, хӀун ду цо? Далла, и тиллан каш, вокзал, тиллан каш. Не рассказывай. Хьай бровь подкрасить, волу, вечу вала. Я шай ма лелар ду ши. А, нормально, жиро юкъ шуна. Саций цӀе ю боху. Шу жиро юкъ. Аргунас. Аргунас. Аллах, я чӀогӀа ду, Аллаху васадо. Аргуна, дийца шай, Аргуна, саций цӀе хилла ма боху. Ай женский сплетнеш ца юьйцу куш, ай женский сплетнеш ца юьйцу, а тӀе. Собар де. Аргуна, чохь волчу хенахь, саций цӀе хӀунда хилла цуьнан? Сацийта баьхна-кх цо, чохь тойр ду сацийта. Да, да, да. И сацийта баьхна цо. Оцу нюхе вогӀу ваьхьар вай, сацийта баьхна бохуш. Достоверный хьадис ду иза. Идеолог, хьоьхтеш, да, идеолог, хьоьхтеш, гектар меттиг яц, цу тӀе ваха а лаар вац, цхьа да, а тӀе а да. Шух тоьхна вешар вац, хьо се аьзна шайца. Шух тоьхна беш дика боху ма бой. Целый гектар, и гектар. Уй, уй, Собар де, дӀаяла, шух кевечу. Шен шайтӀа мушрикийн дийцам баьхна шу тоба ву нах. Марха даьссина чу веана ву цунна хьовш хилла. Йизан хьакъ. Йизан. Вокзале вахана лаьттан со цига бохуш. Хьо цига вокзал юххе ваха яра яц хьо цига хишера. Къандел жирваш сайн кхуза эр дична йолу лелаш, лелаш йолу яра. Даже мичахь сан ца. Хьадис, муьлха хьадис дара те? Достоверно хьадис дуй те, со сацийта бохуш вуьйцуш? Леха. Ича, Леха, ча, цхьа къанна цхьа жиро яц. Эцце шайн дисталаш лиш Ӏаччана, жиро чу цхьа хезна бу, цхьа хабарш йийцар. И хӀумаш хьа, и шуьйчу лела ма лелара хӀумаш дац. Да, и къанна жиро цхьа, шта юххьовсий, сага вац цига. Иштта, и хабарш йийцар, лела, эхь ца хетий шена. Хачи эйча, ма лела. Эхь хеташ хилча, лелар ма дац, хьан чуьра ара вала ваьхьаш вуй хьо? Ну, хьан. Вокзале тиллина ша, вокзал. Вокзал нуьйцу яц. Чуьра ара вала. Вокзале юххе вала арвалаш ма вац яра. Афганистане хьавийцаш еш нах хила. Афганистане хьавийцаш. Шен юьхь хьагойтуш, шо яхь хьалагойтуш, деллахь, кхуза веана лелаш ву со кхузахь, эри важи бохуш, хьагайта ца веза ша, ваха ван. Хотя бы пойти туда надо, вокзале. Хьалатае, хьайн телефон хьалатае, деллахь, иштта ган веана вара со кхуза бохуш. Покажи лицо своё. Хьо мила ву? Леха, Аллахье ца ларлуш долу дин ларло гӀерта хьорш Христа, да, хьалхар ларло ду дин. Афганистане хьаваийта дин дезарг, Афганистане хьаваийта, аса дин Ӏабор ву, тӀай кӀел хьаволу. Дин хӀун ю ма ца хаьа, кхана шайн дин хууш ма бац яра шайна. Хьан дийцар баркалла бан деш ма ву тӀаьхьа уьш, деллахь, тӀаьхьа ца дийцинехь хууш дацара тхо бохуш. И шайн гӀийла марха а кхобуш, шайн ламаз а хӀума ца Ӏа, дийа ца вуьйш. Тайсон вийна шун 55. Разговор ни о чём, да, ци, кхузахь Тесла вац веза къамел да. У меня нервов на тебя не хватает, Тайсон. Ца дара соьга хьо хӀусаг ву, ну, просто неудобно кху чохь. Ну-ка, дийца. Леха, иштта шен а хӀунзалахь, и цхьа шина-кхаа минотехь шен вистхилийта мегар ду, ваха а ца, хеттарш деш, цунна хеттарш ду, хӀума дац шен. Сам цунна дан хеттар дац, а ваха цуьнга хӀун хеттар ду, цуьнга хӀун хеттар ду. Цхьа хӀума ала валий те, масала, хьан ма валий те. Кхана марха кхаба, цхьа ши памперс йиллий дӀавижо йолла. Селхана гайтам кхо ша, хӀун накъост ву ша. На 70 тысяч лет от до хуй из ялсамане генавелла я сийсара. Ас хьалатво шуна, шайн дийца хӀума делахь шайн лахьара, къамел дийцинга, сацийта дийца. Сацийта яра, милара, цуьнан юххе вахара, цуьнан идеологи толкать деш, хьан везо. Дош дац, йовхарг дац. Тайсума хӀун эр ду хаьий шуна, некъа юкъахь, хеф йиниг шен Ӏаша, цуьнан хӀун эр ду аша, эр ду шуна хьовсалаш. Ӏадас тхьам хилча, суьйре некъ тӀехь, пурман шен хи декъа ша эр ду шуна цо. Да, давай, таншо. Марш вогӀийла, Тайсум. Хьадийца тхьам, хӀун дина, ца дала Дела дина бара. Бора, хьадийца, хӀун эр ду бора, сан милори, хӀун эр ду. Суьйре марха дохуш нахана хурманаш хи декъий, шовда хи. Ца декъа, ца декъа. А хӀун дина, цхьа шу дина яц? ХӀума ца дина вай, то есть, са ши хӀума бен ма дац, дӀадаьлла, дика вацара со, хӀунда вара хӀума. Кхана дуьйна дика хир ду. ХӀора суьйрен, хӀора суьйрен достуш дац и марханаш? Первый кхо марха хала хуьлу кхетий, нормально, да. Привыкнуть даллалц хала ма хуьлу уьш. Ца кхаьчна, ца кхаьчна. Да, адаптация есть пока, иштта хала хуьлу первый кхо марха дӀадаьлча, бахта ларитас. Ма да. Адам хууш ма ву иштта местный. Ва хӀума жина дац, цхьаммо тӀехьа чу машен тоьхна, я цхьа зав дитина, хӀума ца дина, цхьа. Аха, ца дина, ас мархаш дола далле дина цхьа хӀуманаш. Хедо, кхин дер ма ду иза, вала ца, вала висса. Вала ма ца велли иза. Мархий баттахь муха Ӏад элахь, ма ца чапай ца еш. Руса ца йохуш, руса диканиг бен ца до. Аллах реза хуьлда. Йома зуьйта сан мара мудестия. Узалина. Терхи лорио мара дестина аьлча. Ца вахана, ца вахана, да ма яла, ца вахана. Ва ца диола, терхи цу буьйш вац. Могуш вац. Кху чӀепиг деза, да? Марха кхаба могуш йолу, маьждиге ван могуш йолу, хӀунда яц? И могуш йолу ца юьйцу, суна хаьа цо муха могуш вац боху. Дала маршалла дойла. Заканир, заканир, хьаввала, хьаввала, заканир. Гена, гена вац. Со Закан-Юртан, хьо хьаввала. Хьай хьавалвали. Терхи вуьйцу вац, тайсон. Шуьра чӀепиг декъийта деза хӀора суьйре. Дадал даккхи хӀума дац шу, забарш, маста яц. Дийцу са, серьёзно, хӀума дац. Дала реза хуьлда, чу варна самукъадаккхарна. Самукъадолу шу чу веача. Да, да. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Ваша вац? Ваша ву со любой чун, езачун. Но цхьадолчун мостагӀа. ХӀунда чу ваьлча хазахета, чу ваьлча хазахета, хӀунда ваша чу ваьлча хазахета дезаш дац. Но всё равно тайсон иштта, кху хаттар дича, хьайга халифас хаттар дича, ответ ца делира, бусалба Ӏедалехь. Иштта хьайн зудчуьнца хӀун дан дезаш ву аьлла дац? Жа, со нохчи ву, со нохчи ву, ас сайн зуда цхьаьнгахь йохуьйтий? Хьанана гӀуллакхаш де, я гӀо де, тӀаркъаш бан масане гӀуллакх. Цигахь сан зуда лой, я церан цхьана несчастный случай хилла ца. Я ас сайн зуда хьайоьхур ю-кх оцу накъостий. Хьан вала сан зуда хьо волчу дӀаенера, гӀо дан хьуна дӀаяйтинера ас. ХӀинца эш йийна суна цунна метта, цхьа зуда яйта эр ду-кх ас вайн. Нохчийн Ӏедалехь ма аьлла. Закан-Юрт, алло. Закан-Юрт. 29 Ӏекъал мичахь ду? ХӀума ца дойуш, ца дойуш, 29 Ӏекъал мичахь ду? Алло, Закан-Юрт. Зудчун цӀе ца гуьйр ду. Сайн зудчун цӀе ца. Вай, балар цунам, и тысячу саг валар, сан зуда ма ю иза. Цхьанна эчо Сан зуда валар, хьан имущество ма яц. Хьан йишин иштта дӀаяхча ду, дичина мегар ду хьуна, дуй? Муха сан йиша дӀаяхча бу? Хьан чуьра йоӀ я йиша дӀаяхана, цунна там ен шен луъу, и дӀайоккхуш, дӀайоккхуш, ну, тӀехь улелиг мегар долуш ду хьуна, дуй? Ахь нормально ца хьаэла, муха хьан йоӀ? Кхоччуш хӀума а доцуш, а, бах, хьан зуда ю бах, тӀаккха, хьайниг цхьа кхечарна дӀаяхча иштта, церан зуда яра мел Ӏадуьтур ю-кх, и? Наоборот, проще говоря, ма боху ша. ХӀан-хӀа. Кхин зуда йохур ю бах цо. Тайсам, со нийса кхийтар, я хӀун боху хӀара, ала. Хьалман, хьо даим соьх кхеча вац, хьо кхечарна цхьа кхеча ву хьо. Цхьа зуда, хьан зуда цхьаммо, на, гергара саге ваша, цигахь авари йина, я масане гӀо, герз даьлла, я тӀе машина тон. Йийша иза хьуна зуда хьаелла езаш вац, вайн нохчийн Ӏедал ду хьуна аса дуьйцург. О, бо, буса Ӏедалехь хӀун дан дезаш ву, бо? В любом случае, хьалур ма ю хьуна, цуьнан дакъа верг дӀадоллале, зуда хьалур ма ю хьуна, да, дакъа ца де суна, дакъа ца де суна, сайн зуда еза, кхетий, сайн дӀаяхийта. Сайн зуда еза. Дакъа дӀайолла ца еза. Сайн зуда хьуна мичара елла йолу зуда? Хьажа, Да, глупый хӀуманаш ца дуьйцу вай, дам любой саг дӀавуллуш ма вуй. Причём тут это? Бусалба саг вац. И то дӀадерза, цара, ша хӀинца зударий бац. Ну, дӀаялар, зуда хьайо это, мил я это зуда йо это, ма ю хьоьга, иштта дийца валлахь. Нийса ма ца валлахь. Хьо суна ца еза, суна нормальный зуда еза, милла хьо суна ма ца еза, еза. Муха ван ду хьо, эгӀавийла хьайн кочош хечира. Бую. Я, ой, Тесла, дӀадовлуш, короче, несерьёзно, что дуьйцу вай. Алман, хьо варий, халуш варий, ой, дуй бу къарбан. Исламский закон ду боху я, Алман. Аллах, сумма, суюкъе витан ваца. Дита, тойсум, нис бах, тойсум. Не, хьал западный, европейский закон, хьал закон ма дуй церца, арестовать еш, хьал саг воькху церан, короче, тӀе мийраш боьтту, кортах тепча йоьтту, шадерг, и закон ду, бусалба динехь дерг, иза форс-мажор ю, бусалба динехь дерг, дуй къарбар и закон ду, дуй, иштта хета, иштта дарий, шу понятие. Эсам, хӀинца аса хьан вукху хьал дес поран, и со юкъертан вац. Со а хӀинца аьлла долу хӀума дац, и мелла а царна суна ца хеза, и суна хӀинца бохург, нохчийн Ӏедалехь бохург, суна нийса ца хета, сан леп ма яц. Къуръан дукха, дукха чӀогӀа дукха хӀинца нохчийн Ӏедалехь дукха бу, ну, хьан зуд, хьан гергара накъост валахь, сера санна церан куьйгахь елли иза. ХӀун зуд хьан елла еш бу-кх уьш? Шен гергара елла, шен йоӀ елла, милла елла, шича. Суна дуьххьара хезна ду иза боху дерг аьлча. Несчастный случай. Суна хезна хьуна, хӀинца 30 шо хьалха. Заил. Хьаьнгара гӀо до. Хьуна цкъа зуда хьайоьхуш хезий хьуна, боху дерг аьлла. Я дов кхойкхудеш хезна суна. Ну, шайн сан елла зудчул дехьа, со кхин зуда яийта олуш хезий хьуна, боху дерг аьлла. Суна. Не, хӀокхо цхьа харц агӀор даьккхина вай, чӀир хьайоькхуш хенахь, вийча стаг хьало олу. И ду, понятно, всё, кхин зуда яийта бара. Стаг йогӀу дуьнен тӀехь шен кхочур воцуш нисвелла чӀогӀа дика стаг вара, доьналла долуш вара, тхуна оьшуш стаг вара, цхьа стаг ван дӀакховдош чӀир ю, хӀокхо дуьйцург. Реза а боху. Ахь со реза ву хӀинца а боху. Зуда йинехь сан цунна, и обмен ца, суна цхьа хезна хӀума дац суна. Зуда йинехь. Ну, зуда дӀалой дӀадоьрзуш. Зуда дӀалой дӀадоьрзуш хилча-м дац. Да, да, Тайсон, со хӀинца хьуна цкъа, хьуна оттаре, пӀелг оттий, со и хӀума дацара хьуна со юкъаьрча, со сайн кхетам болуш стаг ву, но ахь нийса ца аьлла хӀума. Хьан хетара, Зайла бо, Зайла чӀогӀа поправить йо хьуна, со хьекъалехь. Со специальный тайпана хьекъал далий, и хӀума дай вац хьуна со. И чӀир кхайкхош, иштта дӀакхайкхош ю, и тхан стаг хьавайша олий дуй. Шайн луучера ваккхий, тхуна оьшуш стаг ву, и тхуна юкъахь уггар доьналла долуш, уггар хӀайтта стаг вара, тхан стаг ван виллийша олу-кх иштта дӀа вай нахе дац. Нах бохуьйтуш, шаьш тӀе ца боьлху, юкъа боьлхуш, нах бу кхин. Сан зуда йийна, аса кхин зуда яийта баьхча, осал къамел ду иза. Со нийса ву иза, Зайл? Сан зуда йийна, аса кхин зуда яийта баьхча, осал къамел ду иза. Зуда езарна дуьйцу хир ду, ма дац, зуда дукха езаш берш хила, ца езаш берш хила тӀаккха. И ца боху аса, просто, не, это я понимаю. Зайл, хьо чӀогӀа хьекъал долуш стаг ву, со гӀуллакх доцург ца дуьйцу, хьан тӀехьа а. Хьо хитрый стаг ву хьо, хитрый ву, хьекъал долуш ву. ГӀуллакх доцург дийца ца хаьа, ца дуьйцу, хьан тӀехьа а. Шен йишин вале еза и къамелаш деш верг вац, зуда хьало, иза дукха зуда мегар ю, зуда шен коьртана. Законы. Алло, 29-й, хьекъал мичахь ду? ШолгӀа массаьрга а буьйса дика йойла шун. Коккхо боху, марша вогӀийла, аба, коккхо боху, иштта цхьа ца хууш хир долу хӀума дуй, цхьа ца хууш масане, цхьа хӀуьттаренна гамонна а доцуш, иштта цхьа динчохь хилла хир ду иштта хӀума, да, зуда йоцуш висна хӀара. Вай бехке а ду хӀара, мош яийтина, иштта меттиг хир бу иза вай. ДӀа ца тотту оцу хӀуманна тӀе тийша. Во, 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 Зайл варо, нийса ю шуна, хила меттиг бу хьуна иза. Зуда хьаелла меттиг бу хьуна. ХӀинца хезна. Ӏожаллех ваьлла шаьтта, цхьанхьа ца яхча чохь дӀаяьлла йиш ю. ДӀаяьлча, это, ну, Ӏожалла, это понятно. Хьажал, Тайсон. Хьайн цхьаннахь яха ма яхийта хьан, если коьртачу ойланаш хилча, Далла дуй, цхьаъ хила там бара-кх цига аьлла, хӀуманаш хьайн коьртачу оьхуш хилча, ца эш цига яха а гӀо дан, хьо ца хилча а, нах хиг бу цига гӀо дан аьлла, Ӏад Ӏийча аьтто дац цунна? Уверен. Саид, хьан шичо яийта аьлла хир ду, хӀа? Зуда гуш схьа хир ву цунна кӀант. ТӀаккха хӀун отказ дер ду, я хьан йиш йохуьйтур ю, хьан зуда ца йохуш, хьан йиш йохуьйтур ю? Как это понять? Махрам вахийта веза цуьнан царна, Махрам. Давай, Халифа, Дела, давай, давай, давай. ГӀо до, ваша ца веш, бусалба дина, хьуьлла Махрам йолуш, зуда ара ялийта мега. Блин, тайсан дуй къарба мегаш бац бохура, я, цхьа лаьцна, тайм дӀа ма йолийнера. Де, со сайчунна тӀаьхьа ву-кх, хӀинца. Маршалла ду, сиха ма лош цо. Да, и зуда хиларг елчхьана, уьш не мегаш ду-кх дуй. Соболезную, и дуй йоккхана, тема закрытая, Къуръан къобалдеш ву йо? Ай, къобалдо йо? Ву. Сура 5, аят 89 чохь боху хьуна. Вал, давай, хӀинца кегош ву, хӀинца аьлла, хӀинца дийца, сайн Ӏелам стаг вац, ма аьлла шуьга, чисто по логически рассудить дер ду. Ма дийца, сан номер ши, эй, ты ши. Ты туда клонишь, да? Хьажал, кху сан Ӏелам стаг хьаве, шуьга лур ду ахь хаттар, кхетий, динах лаьцна. Аса хьоьга хьуна дӀадийца валла со дуй, къарба мегаш бу аьлла, АллахӀа Къуръан чохь магийна хьуна къарба. Хьадийца, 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 аса логический ответ лур ду хьуна. Хьадийца, къарба мегаш. Сура 5, аят 89. Аллах не взыщет с вас за празднословные клятвы, но взыщет за то, что вы скрепили клятвами. Искупление этого необходимо накормить десятерых бедняков средним или лучшим из того, что вы кормите свои семьи, или одеть их, или освободить раба. Кто не сможет сделать этого, тот должен поститься в течение трёх дней. Таково искупление ваших клятв, если вы поклялись и нарушили клятву. Оберегайте же свои клятвы, так Аллах разъясняет вам свои знамения. Быть может, вы будете благодарны, боху АллахӀа Къуръан чохь. Сан хӀун ду цигахь, иза хӀун аьлла сан, вывод мила йо? Иза рияза дац иза. Раваил баян ду иза. Раваил баян ду. Оцу тӀехь чӀогӀа дуйнах лаьцна дийцина меттигаш доццу дош къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй къарба некъ бу цунна, цо пайда эцна шена гучудаьлла, гӀоле дерг гучудаьлла. Цо биъна конституци ларйира аьлла дуй биъна хилча, Къуръан тӀе конституци йогӀуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладар, цунна каппарат хьаьжча, и каппарат ас сагӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, масала, дуьйцуш бу, ши хӀума доцу ма хилара, дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча, вайна дуй баа, дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу, я 60 стагана яа маьӀ яр ду, я кхо марха кхабар ду, я лай хьалха витар ду. Иштта шен каппарат даьккхича, цо дуй къарбина хилча, и къарбар шарӀо сацадаьккхича цунна тӀехь, и каппарат ду цунна хьарчаделла. Ткъа гӀоле дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яздина ду, и жайна долуш ду, охьадиллина. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, эс доккхуш бохуш, къамел деш хилча, положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. Иван, микрофон летта хьуна. Эсам кхийтира, аят объяснить дара сан. Закан-Юрт хези. 29-й Ӏайкъал мичахь ду? Шен мозг гӀурина. 55-й улица. А тайсам куз айт, гуду хьана, хьай дуй къарбини, хьай къарбинехь, цу тӀера сагӀа даккха дезаш ду, иццаг гӀузо еза, я царна тӀе бедарш ло йиш ю. Беза, беза, хӀа, кафарат, хьето, хӀа, и дуй, хьал, къаркъ мел дацал, къаркъ мел дацал, къаркъ мел чун дуй, къарбари, накъостий тасвалари, и разные категории шу, и дуй бу, это ду, совсем другое. Если ты поклялся и нарушил клятву, что получается? Каффара, выкуп. В первую очередь освободить раба. Ну, рабов щас нету. Ас дала деза кафара, ца деза дӀо преступление йинчо, дуй къарбин, цо дала ца деза, цунна наказание ю, аса кафара дала деза. Иштта ду-кх иза. Ца кхетара со хӀун кафара дала деза? Кхузахь Аллахо, тако искупление ваших клятв боху. Если вы поклялись и нарушили клятву боху, цхьа нарушение ю, клятва просто так е мегаш дац, вообще еш яц. Кхеда и нах шайгара бо и дуй, но нежелательно ду и дуй баар. Пайхамарс дуй беан, из вариант ялин окхун, хьадис далде, кхуза дуй беан. Клянусь Аллахом, я не дам вам этого верблюда. Дуй ол тӀебаьхкаш, дӀаяла, дӀабохуьйту пайхамарс. ХӀума муха баа мегаш бац, дера бух. Помню, да, Мария яц наложница, шена хьарам йина, аят лассина, хьанал йина иза. Дуй биа хьарам йина хилац вай ша шена, и Мария. Ваша кхаьчча кхера велча, элира цо иза. Кхера велча, шоке волуш. Йо, дӀадала аят лассина суна, мегаш хила суна, аьлла, шена магийна суна, Мария. Адам, Адам вара. Албурак. Ца кхийтара, английский маттахь ца кхета, ца тӀехь дӀаяздинарг. И мила аят ду, и даэдари, уточнить дийдари, хьаьта аьлларг. Мила бу, дуй къарбар дийца? Да, да. Сура 5, аят 89. Аль-Маида, трапеза. 5:89. 5:99 аьлла, ца аьлла? 89, 8-9. Тайсум дуйнаш ма дала, вел дӀаваллалц марханаш кхаба деза ду. Ма хьийзаве, ма хьийзаве, Тайсум вайниг ву, ма хьийзаве. Тайсум, хьо тӀедоьгӀна дац хьуна ас. Цхьа хӀума дуьйцур дара ас, вай хӀоттийна долу къамелан тӀехь. Хьан юьртахь хир долу случай. Велла дӀаваллалц зудчуьнца а еллачул тӀаьхьа. ХӀара со дӀайоьлла ницкъ бац аьлла, церан цӀерачаьрга дӀа а яьлла, жимал йолу, йоьлла, шен йоӀ а хир мегар долуш, мила зуда я, хазалла елла, зуда яьлла, охьа а йира. Случайш бакъдерг аьлча, разный хуьлу. Суна ца, хьайна под кожу дегӀаьрча, и хӀума ма тарделахь. Адам ву йолчу чохь, Адаме цхьа хӀума эр дара ас дӀавахале. ДӀа ма гӀо тайсум. ДӀа ара волу. Дог са долу. Дейс хан ю. Серьёзно, къамел ду вай, дӀа ма гӀо, чохь самуни хилар. Вай алал Адам вистхилийта. Вистхуьлуш хеш ма Ӏац, ара ваьлла, ламаз эца вахана ву. Адамига дӀаэр хир ду аш. Хьо веча хазахетта дац, хьоьга дог лозуш, хьо дош эли ас, деса къамел аьлла, хӀун ду хьан дуьйцуш дерг? ХӀун деса къамелаш хезна хьуна хьоьга? Иштта ца боху ахь деса къамелаш. Просто вай толк йолуш къамел ду, вай эрна къамелаш боху ас. Иштта ма дийца, хьан иштта ма кхета харц. Со а ву, кхин верг ву, дуккха а адам дан йолчу чохь, шен цхьацца шена хетта-хеттарг, шена луъ-луъ аьлча, нийса хир дац, шен иштта хета суна. Просто адам цхьа мелла цхьа кхетам болуш. Адам цхьа мелла кхетам болуш ма вара иза, хьехарш дара. КӀоргера къамелаш дара, цуьнга цхьа хӀума ала воллура со просто. ЧӀогӀа пайда хӀума ду хьуна ас хӀинца. Пайда, ца хаьа, реально, цхьа хӀума ала воллура. О, дӀаэр ду хьуна цуьнга, хьуна. Чу ваьлча дӀаэр ду. Хьажа, тохар вай цхьа къамел чӀир дуй буьйцуш хенахь, мила вара чу ваьлларг, Пхьармат чу а ваьлла, суха цхьа оттар йира оцо, цхьа хӀун яхьа динарг. КӀеса эла, устагӀана объяснить деш бу. И, в то время къамел деш адам ву вай вовшах деш деза, дистхила деза бохуш. Суна и чу а ваьлла, со оскорбить ма винне цо. Цхьа доккха жӀаьла чу даьлча, кӀеза муха до цхьа, ай, ай, олий, дӀадода-кх, и санна да цхьа, таппал дӀатийри Адам. Вот цунна ма ца элира хӀумма аьлла, вара со цунна. Ас иштта чу эр ду-кх цуьнга, чу ваьлча, дӀа ма аьлла. Да, это, иштта дӀа аьлла, дӀа аьлла. И халипат дӀахӀоьттича, халиф вуй, и голубой вала цхьа, хьан букъ боху хӀума ечча, имущество хьайоккхучийн Ӏад Ӏавеш вала. Хьо вообще и хӀумаш дуьйцуча ма вац. Ахь дуьйцуш хаза дац. Марша гӀойла, ваша. Маршалла ду, марша догӀу, массо. Собар де, дин бакъалла къар бан мегаш ду бусалба динахь. Со кхечу вац аша дича. Ца кхета хьуна, тана. И бакъалла къар бан мегаш бу хьан, дуй, бен, дуй, дош къар бан мегаш бу. Аят, аят ду, пайхамарш, я примерш, хӀала кхуза бу, я хабеш, хӀала пайхамарш, сан цхьа аз бина ца теш, кхуза. ХӀун вай еш ду моьттуш хилла. Яла, ас просто ца кхета, муха мегаш ду, дин къар бан. Ца кхета просто, цунна вара суна бегаш беш дацара шу. Цецваьлла дӀабоьду Шамил ца йира хьуна? Цу положение цецваьлла дӀаволу. И Ӏарблай бац, хӀинца шаьш аьлларг аьлла доцуш нах боцуш дац, геннара хьадогӀуш ду церан. ЧӀогӀа тешам боцуш нах бу, аьлларг аьлла ца гӀуллакх церан дуй. Иштта ду-кх иза Къуръан тӀе яздина, йо, цхьаъ олу цо, юха могуьйту цо. Цхьаъ олу цо, юха могуьйту цо, иштта хьадогӀуш ду-кх иза. Ӏарблашкара ма дай, нах кхетам ца кхета. Вай цхьа марзделла, цуьнан чӀогӀа сий деш, ма лела ма диний вай, вукхара ца до. Иштта ду-кх цигахь долу хьал, велиш иза. Кхуза достоверный хьадис ду, Бухари, Муслим чохь ду иза, Абу ХӀурайрегара хьа. Перевод иштта ду кхуьнан: «Если кто-то поклялся клятвой, а затем увидел нечто лучшее, чем то, на что он поклялся, то пусть искупит свою клятву и сделает то, что лучше». Хьадис ду. То есть Ӏарбочун цхьа а бизнес лело йиш яц хьан, хаза уверенно. Да. Ӏарбо бусулба нах. Бусулба динехь ду и къар бан мегаш. Веций цхьа сделка йина цо, но цкъано юха хьайчул дика сделка карийна цуьнан. Кхо мара Ӏакхобий, кхо кхосса кхуссий вукхунна шен болх бо цо. Динца иштта нийса гӀуллакх, и нийса гӀуллакх иштта. Короче, хьо телефонца чухула цхьаьна машен эца мах а бийна, хьо дӀавахча уже дӀайоьхкина хиъна кхин. Арабы лучше не арабов. Маршалла хуьлда шуна. Маршалла. Маршалла хуьлда. ХӀинца вай до ца олу, план А, план Б олий. Ас Ӏарбочун царна хӀума лелочунна А, Б, В, Г, Д даже е дара план йила хьайна, иначе дон план Б не сработает аьлла. Оццул тешам бац царах. Церан хьадогӀуш ма дай, иштта тешам боцуш, тешам боцуш пича бутт цара, аьлча кхечара олу массара а бутт, ца бутт вайнах иштта, ца бутт пича цара санна. Вайнах иштта шалхонаш ца йо. ХӀинца хӀунда еш ю уьш? Царах га хьежа еш ю, вайчара еш ерг. Хьалха ма ца йора. Чохь даим нах хатта лаьа суна, 80, например, пятый год дуьйна дӀа йолу хан, до 90 дагайогӀуш адам да дуй аьлла. Хатта лаьара суна, иштта даим на дац. Иштта чу баьхкина, хийци-кх вай, дерриге хӀума дац, до того адам галдаьккхина-кх вай. Иштта. Велиш аса. Дукха дика дагайогӀу ваша, дера йогӀу, кхин тайпера и хан. Вот ахьа хӀинца чу баьхкина и егги и базарш ца гара хьуна Шамилс аьлларг, хӀинца суна ма ца хаьара. Бакъдерг алий ас доху, суна ца лаьа пича боцуш хила, со цхьа хьуна хууш волу сан. ХӀинца цо аьллехьара, суна ца хаьара кхин доху, иштта мегаш дуй, эцу хенахь суна довза ма ца довзара. Хуьлийла ма дац, дуй, вай дуй биъча, всё, и дӀадаьлла ду-кх, всё. Последняя инстанция ю-кх и хӀума, всё, больше дальше ничего нету. А оказывается, цигахь кхо мара кхаьбча а мегаш хилла хьуна, вала раб дӀало, лаьтта гузаве доху, иштта ду-кх и доху, цара дуьйцуш. Иштта оьгӀаздаьлла, галдаьлла-кх и доху. Велиш аса. Хье цхьа преступление хӀума йича, хьо шариатский суда Къуръан тӀехь дуй баа аьлча, ахь дуй биъча, бакъ далахь дац, хьайн паргӀа дуй баа йиш ю хьан, получается. Получается так. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь кху марха кхечахьа дӀадирзий-кх? Нанас денойн санна цӀена ву-кх хьо. Всё. ШолгӀачу дийнахь кхоъ кхаблур дац вега. ШолгӀачу дийнахь кхаъ, кхоъ кхаблур дац, кхаа дийнахь дӀадирзича. Кхаа дийнахь кхаба деза. Машалла, машалла, машалла. 10 саг накормить ван веза. Оцо хьан дийцар, я 10 котами раздать ван веза. И расходаш дукха ю, и марха кхаьбна дӀадерзор ду вай. ТӀаккха полный адам репутаци бохо йоху цу хӀумано. Див, бохо мегаш хилча. Эцу травехь цец ма ваьккхина со. Вай. Ас боху, оха минимум ниже пупка дуьллуш дац, уже всё, потолок эр ду-кх вай, всё, цӀонгеллах кхидӀа дац. Лаьтта Ӏад дуьту. Ас хьаэца охьадехка дийш ду гӀайра, шо зуда ес ем кхузло ма дила боху соьга. Оццул цхьа вон хеттера суна и нах, Къуръан сий ца доху цара. Ӏарблой боху уьш. Нохчий бац ас буьйцуш берш. Нохчий набаре охьадуьллучу полки тӀе. ХӀун Ӏаддита, Ӏаддита боху. Суна хьалха имаме хотту, имамо боху, Ӏарбло вон иза мегаш ду. Кхетий хьо, дог муха ца йолу иза нахе дохьун, Дела ала. Оццул боьха лелаш дац. Цара цхьана хӀуманна сий ца до цара, цхьана хӀуманна. Да-да, лайш бац, лайш ши дин ма ду, лайш байна, тӀеэцна ма дац. Это первый лайш тӀеэцна ду-кх. Иза и тӀеэцна. Охо миллиард вай нус яц. Мо, цӀе ца йоккхуш. Цо велла хилла кхунна ши лай. Цу шимма эцна ду и первый тӀе. Лай ваша тӀеэцна аьлла, тӀеэцар ма йи. Шега тӀеэцна хӀун дуьйцу ду лай? Кхадишта. Диджи. Хорошо, говори. Правительство избрания выбрано. Особо приближённая к императору, во? Леха, и сацийта аьлла язйина никкега, цунах вела веза, цхьа вокзал юьйцу хӀун элира те аьлла. Йо, ду, Ӏедал деана шуна цу. Герто, цу метте хӀун ю иза? Вокзале хьабеанчун цу бухахь лаьтташ милици хуьлу боху, дац? Болтать деш вай, ма цхьана вокзале вахана, я веар волуш. Хьармаш ца волу оцу метте, шен цхьа багет, шен яри вуьйр ву, я воккхар ву, аша хьавола меттиг, сан метте кхо шо душ хьадуьйла бохуш. Оцу вокзале хьадуьйла, шаьш кхузахь ду, а телефон тоха ша тӀе вогӀур ву шуна. Яра ма вац цхьана вокзале вахана, я ваха веар волуш. Яра ник хийцина юха веана моьтту радио Маршо аьлла язйина, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату аьлла. Ӏеламстаг го те? Ицу чу веана хилларг вацара, вокзал бохуш йийцинарг и вара иза. Тот же самый, просто потерял, поменял немножко верхнюю часть. Радио Маршо аьлла язйина. Нийсо аьлла язйинарг вара иза, мера юха вуй ян. Пантеш давиться еш. Йо, ва, хьан дин Ӏамаде. Сан дин тӀе кхойдун бохуш. Сан сий тӀе кхойдун бохуш, болтать ца деш кхузахь. И дин леррина яздеш хилча, цхьа буьйхамаш ца яздеш, цхьа нахана пайденна хӀуманаш яздан мегаш хилла дац цу чу. Хотя бы тешиг бара. Ва теша ма хилли вай, вайна хьадийсар цхьа а дешан дац, 99,9% населения дешан бац. Никогда. Уча хоть Ӏамеш ду и дин хьабаьхкина, потихоньку ше можно. Нахча матла перевод еш. Цхьа проблема йоцуш. Ӏамо йиш ю, хатта еза, хатта, хатта, муьлха сура, муьлха аят ду, проверить дан йиш ю. Все удовольствия и бесплатно представить, да? А ахча ца доьгӀу вайга. ГӀазкхи сказкаш хуьлу-кх, Иван Дурачок, Спал на печке, Золотая рыбка. Иштта халява еш бу кхо ша, вежарий Ӏарбой бац, постоянно халява лоьхуш. ЧӀогӀа тагий халява лоьхуш. ХӀокху TikTok чохь эфир йо халиф йоцуш, конкретно ставим и проклинаем бохуш, Парматин. Мичагахь? Суна ца хаьара канал, антитеррор аьлла ю хӀара. Таллак йоллера шайтӀа. Ставим и проклинаем бохуш. Доккха хӀума ду, да, йоьлхуш лела, яц ца йитас на. Постоянно йоьлхуш ю. Мича йохчи. Генеральная прокуратура Литва чукхосса боху жалобаш на него. Аллаху акбар. А мегаш ду кефирши гӀоди? Вай репост ма яй, шайн группа шу лучан, вай шун, вай шун массаьрга дон, дӀаолуш, дӀаолуш. Худа яьккхина иштта ситуация. ТӀаккха цул хьалха чукхоьссина кхин цхьа видео ю, чохь цхьа 9100 просмотр ю, цхьа ворхӀ-бархӀ де хьалха чукхоьссина. И как раз хӀокхо вай эфире веана, вай веза боцу мотт базбеш вай пайхамарна массарна и бохамаш дуьйцу хенахь. Хьуна шайна еш виса хаьа, вай записин чукхоьссина ю, аса как раз подтверждение ю шуна. Турпал вай ю вайга хьошалгӀа. Ассаламу алайкум, кӀентий, Асия и. ТӀаккха сахьт гуллуш бора. Кхин доккха чу веа веанчуьнга вай цхьа жима алсамо гулделча, дӀасакхайкхича, дӀасакхуссур яра вай вариант. ТӀаккха цхьа жима бале дӀавала там бара кхара накъост, цхьа жима паргӀат, Ӏийда вай, нерваш трепать еш стаг воцуш. Положение ю-кх. Воккха хӀума дац, Парматин, цара нерваш трепать еш. Уьш вообще цхьа эмоциональный, да, деган кӀеда нах ма бу уьш. Чувство верующих йолуш. Нохчалла дӀа а довла, слабый хӀуманаш хилла моьтту суна царах. Хача хуьлу-кх, шен хӀума дича, Ӏанна. Антитеррор аьлла ю шуна йолу канал TikTok чу. Цхьа жима накъост хӀун дой вай царна? Са чу жуьра цӀа подписчик шула бац, цу жуьра вовше виста ца хьуса. Яздан сан баланаш. Со массанхьа блокнуть ву-кх церан. А вуьйцучун чохь ву-кх 100% блокировать. Яздеш, тодеш, Туса де кефиршиг жалоба язъеш бу. А вайга, вай суд, вай конституци тагӀутский бу. Шаьш пашмандовш ду, тагӀутский суде обращение егӀеш, либо нах ече. Ши копейк ма бац просто. Торнадо, цу канал цӀе «Антитеррор 2025» йий? Яц хьан, просто «Антитеррор» аьлла. Может, это запись уже там где-то цу хило. А, йо, йо, хьанаш боху, 2025 йо, «Антитеррор 2025». Конференцию. Йо, йо, «Антитеррор 2025» аьлла. А, мегар ду. По понятиям аш ма дац вай. Мегаш дац, тӀаккха вен веза кхара ара а делла. Иштта, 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 мегаш ца хилча, иштта мегаш ца хилча, муха сацо везаш ву. Совет ло, хьайгара. Вай туьрма чохь ма дац, вай по понятиям аш дац, вай, цхьана хӀуманна бехке воцуш волу стагана, Ӏийзаве ма ца боху. Вай бале ваьлларг сацаве боху вай. ХӀокху ду, Ӏедал ду боху вай, Ӏедале сацаве боху вай. Эций шу? Администраци дера борза, хьалавала метте. А, патриот хьалаваьккхи вай. Поклонник Тумсо веана вайн. Тумсики поклонник веана. Аллаху акбар. И сацо еш йолу мел хан бара сан. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сан хӀинца вен дон, чохь ваьлла, ара ваьлла вац, суна цхьа а хила ву, бадар дина. Цхьаберш курсе кхибац, цо ведущий цӀе йицло суна, ву цунах, иштта, доходчиво объяснить дича, адам тӀаьхьа хир ду, да, курсе кхибац. Далла массарна, пайхамаршна массарна, русут нохчашна, дина, ши тахна долчу, нохчи ву, боху, Ӏалам йолтари ву, Сатуев Муслим ву, бусулба нах, дина, хаийта беш вара, тӀаккха Аллахьан луьйш вара, массарна шен карах мел хьаьжна, массарна луьйш ву хӀара, дина, ца дуьйцу веза доцу къамел дац, аша Литвахь ю бохуш, цхьа лачкъалечунна Ӏаш ю, дина, массарна бале яьлла. ХьастагӀа цхьа хьалаваьлла, цхьа гира суна ши-кхо де долуш, цхьа хьамс бохуш. Шуна новкъарло ас звук дӀайоккхур ю шуна. Шуна ладогӀа ас йитар ю шуна. Хазийта новкъа яц суна. Цунах результат ма яц и гучуваккхарх, ну. И саца веш, саца ма веза и примерно, ну, ша та. Почти 30 адам ду, аш хӀора ма лайк дан, вай нормально, да, со своего ценой что ты ешь. Юм вай сацор ю, цхьа проблема яц, ас дош ваша, юм вай сацор ю. Иншалла. Иза вай хӀинца, цуьнан сифат тӀехь дон, цунна тӀе йовканаш кхуьйсуш дон. Карлонаш кхуьйсуш дон, и таг яций, яр яций, цунна и тӀехь дерг доцург вай кхолверташ чохь, и вай политик лелор яц, и зударий политик. Вай и сацор ву цхьана дийнахь. Вай и сацо Ӏалашо ю. Вай лелош болх бу. Некъ бу, просто массо а хӀуманна шен хан ю, дац, вай аренца ду, вай кхузахь лаьцна аьлла. Ухайтан соьга дуьйна, цуьнан нахвас вала дуьйна. Да, хӀора шен хан ю. Вай цхьана сиха а бац, вай, цо шен багале йира, шен Дала еллачу кепара ду и цхьа. ХӀора хӀуманна, Аллах Дала цхьана хӀуманна зуьйш. Да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Дала, Аллах ву, ша къинойх вуьйцуш ву, иншааллах, наш, но, вай нохчаш дуьйцуш дуьйцу суна, хӀунда аьлча, суна шен цхьа де ду, иншааллах, да. Вай, целости хьалаьцча бусулба динехь ду-кх вай. Де вай нохчий бан де, вай цӀа, вай сий де, вай, ма хилийта дац вай меттиг дуьненца хилчи, дӀадала дац. Со дӀаэцна вай, вай цӀа. Цо дон цхьа вахи Литва, цуьнан чӀогӀа дийца вай сий де кхийдалур вац. Вайн тӀехь доцург цуьнан кхоллалур дац, вай дерш хир ду. Тахана буьйцуш долу цицкий хьажа хьал ду баьхча, цунах жӀаьла а ца хуьлуш, а долу цицкий хуьлу цунах. Тахана цо мел чӀогӀа бахарх вайн тӀехь хӀума кхоллалур дац. Тахана просто Дала тӀаьхьарза нах ша адам зуьйш, шун юкъана дагчаллаш бахкийтар бу аьлла, и массо а кепара и дуьне доху уже герга дуьйцу, шайн нах адам дукха хир ду оха дуьнен чохь, дуьне дӀалаьцна. Тахана дукха, ну, 8-9 миллиардов адам. И царна юкъахь уьш зуьйш дац, царна юкъа дагчаллаш баржош. Массо а кепара динца, массо а хӀуманца, дац халонца, баланца, массо а агӀор ша зуьйш уже. И тӀаьххьара дуьне дӀадохо, къематде тӀекхочуш ша массо а агӀор зуьйш ду шу, тӀе ца Ӏур ю шу аьлла цо, иза кепара хӀинца тӀаьххьара зама хилар билгало ю хӀара дац. Шен Дала цунна чу диллинарг цо дурний ваша, Дала чу диллинарг хӀора адамо дурний ваша дерг дац. Цундела АллахӀ карахь ду ша дерг. АллахӀ Дала ша шен куьйгах кхоьллинарг диъ хӀума ду боху, ша перво кхоьллинарг перо ю боху, дӀаязло. ШолгӀа кхоьллинарг шен трон ю боху, кхоалгӀа ялсамани кхоьллира ша, диъалгӀа ша Адам кхоьллира боху шен куьйгах. ТӀаккха и перо цу багах дона, цо дӀааьлла долу дош, цу пероно ша дӀаяздеш ду боху. И мел хир долу хӀума вай АллахӀ Дала вайна зуьйш, вай хӀокху халонах, хӀокху баланах вай чекхдуьйлуш, испытанешах чекхдуьйлуш, массо а агӀор вай зуьйш ду, Дала ша массо а агӀор зуьйр ду аьлла вай. Тахана цу ялсамани чу вахана просто так мила чу вахча ма вац и, цо полностью проверить вина бен. Тахана АллахӀ Дала, АллахӀ Дала вай сабарш еш вац, ша дийр ду аьлларг ша деш ву и, мунафикъ нах берш, кафирш, мушрикаш, кхиберш, кхиберш, ша дона цу специально царна кхоьллина жоьжахатиш ю. Муъмин нах ша хаьржина болу нахана йина ялсаманеш ю. Уьш хӀокху дуьнен хӀунда кхоьллина вай зуьйш, вай дегнаш зуьйш, вай каждый момент тӀенисъелла йолу халонан, къаттонан, массо а хӀуманна, ша АллахӀ Дала шу дегӀамашка хьош вац, шу хазалла, шу таро, шу дегнашка хьош ву ша боху АллахӀ Дала шу. Просто мельчайший вайн цхьа хӀума дагадеъний цхьа вониг. Иштта хьовзо цо, схьахьовзо цо, выбор елла цо, массо а агӀор АллахӀ вайга хьош ву. Каждый мелочь, каждый. Тахана дукха Ӏелам нах бу, вахахой шайн пользоваться деш, хӀокху динах дона. Иштта хӀара дин ду, хӀара хӀокху, хӀара боху, хьадисе хӀара боху, суннате хӀара ду, важа ду, важа ду. А фактически цхьанхьа цхьа хаза йолуш дац цхьа. ХӀара дона цхьа йоӀ дона. Цхьа Ӏехуьйтуш дац, миччанхьа дӀавоьду, дӀавоьду цунна зина, тахана зина. ХӀун боху Дала? «لا تقربوا الزنا», улле ма хилалаш боху. Тахана зина да, и мертвый кӀайниг парас. Цо мичахьара дуьйцуш дара, цунна муха иштта хӀуманаш? На ходу сочинять деш вара иза. Со хӀун шу де, я интересно. Сумасшедший нах хилла вай. АллахӀ трон тӀе кхоьссинчу вай, тӀе тӀохуй, и начинает моду рассказывать. АллахӀ хӀу дора цо, мотивы, объяснение его действий, мыслей, желаний. Мила камера чохь ву? АллахӀ и лууш вуй, АллахӀ вуй. Амма цара боху, АллахӀ иштта лууш, на самом деле. И трон тӀехь пхиъ Ӏам бу цуьнан. Хьийзе, потом резко дӀа а волуш. И санна гӀент бу меттан АллахӀ трон кхуьйсуш, короче. АллахӀ шен трон оха хьавал ту, короче. Нет, я уже понял, подожди, я, короче, расскажу, что как. Я пароль бохуш. Кресло шатает, цо олу, ну, трон шатает. О, гӀаран трон тӀе лост, вот, милш хьала болу. Ша, со ба иштта аьлла цо бохуш. Ва, воккха, цо олу. Шайн хаза хеташ бу хьара, и дина хьоьху. 29-й хьекъал мичахь ду? Закамир. Церан хьегӀар, Ӏовдал нах, шорта бу царна тӀехӀотта, царна дийциг цхьа хӀума ду метташ. Это уже идёт. Не, хӀинца хьажа, давно. Интернет чу хӀинца дӀаваккха веза бохуш, цхьа хӀума шуьга хиъна шу. Кхана Ӏуьйранна, неӀ Ӏедал да, йоьлхуш ма ю хӀара. Это йоьлхур йолуш. Зуда санна йоьлхур ю хӀара. Ма е, къамелаш, шу не, ма шу шаьш ма е, тхо шишнаш пхийш ду, тхо насиловать деш ду бохуш. Йоьлхуш хӀинца ма ду шу йилхан. Шу хӀинца иш шайн жим кийра хьан белча, и шаьш и гнёт гӀерташ ду шуна. И муха хуьлу, даже эхь хеташ? Шу хӀинца цо кхара цӀоган мера а, цӀа хьовсахь шайн хаа ма хаьа шун шайн хӀун дийр ду. Хай шу? Дела хӀокху вараха, Дела вараха. ХьатӀе, дӀадолу, со хӀинца хьатӀе ма е къамелаш. Шуьга просто хӀинца Ӏамаде боху нах, мохь беш юьйлаелла ца лелаш, труба лелаш. Шу еш я цхьанне аята, я цхьанне Аллах, цхьанне пайхамарах, цхьанне асхьаб, шу цо вообще цуьнца бала болуш дац, шу просто балаболить там до аша юьйлаелла лелаш, дӀакхаьчча хаьчча. ДӀакхаьчча я хьадис къобал деш, я аят къобал деш вац, а вообще ду дац ца. Ва хьо вообще кхузахь кефиршан ва Ӏайш йолуш мац. Хьо ахьа муха олу, мичахь сацо вуне прокуратуре аьлла, уьш дӀавоккхур ву, болх беш ду, баха, баха. Шайн тӀера хачаяьккхинчунна ца дезаш цхьа хӀума. Иза пачхьалкхигам ца хуьлу йист. Путин ух красавчик. Шу Аллах варху один на один воккхуш. Это цуьнга хӀума алам ца яхь шу хӀума. ХӀинца кӀентий хили шу. Хьажа, до Муса пайхамар вац. Иза лам тӀе, Синай лам тӀе иштта вахана кхе циге. Цуьнга циге хьан волу, хьан аьлла, муха аьлла, и ца хаьа суна. Ас шу гӀо дийр хир ду суна эс тӀехь. ТӀаккха и циге воьдучу хенахь, лам тӀе вогӀучу хенахь, мача дӀаяха аьлла-кх цуьнга. Мача дӀаяха аьлла. Ну, тӀаккха йо вай пайхамарийн нисло-кх иштта случай. Иштта ламаз деш хилара, а важа, а йо, Жабраил малик деана, мача дӀаяха аьлла цуьнга, дац иштта кога кӀел догӀун, боьхалла йо даса аьлла. А вукхуьнга аьлла иштта. Вукхуьнан лам тӀе вахча хенахь вистхилла, хӀокхуьнан эцци лам тӀе хьалаваьллачу хенахь деана Жабраил малик. Цхьа сходство хетий шуна тера догӀуш эццахь и хӀуманаш дуй цара? Цуьнга хьан аьлла Муса пайхамаре, хьан волу циге лам тӀе Синай, хьан аьлла цуьнга? Жин деана хилла цкъа, жино аьлла. ТӀаккха ца яздина боху, харц ма дай, даже тӀаккха цара тера хӀунда хуьлу иза? Со ца кхета. Легковой машен, трактор разница ма ю цара гуш явна. ХӀокхахь чӀогӀа тера ду. Мусас 40 дней, 40 дней ца даьккхина на горе Синай, искажаешь чу егира. Со ца кхетара хьуна, соьга олуш дала. Дар вайн гочара даккха деза, хӀинца шолгӀа дерг обсуждать дан. Мне кажется, не имеет это смысла. ЛадогӀаш, ЛадогӀаш. Целенаправленно тӀехьаваьлла. ХӀора шен цхьа дика цӀе, оцу стагана тӀехьаваьлла, шен долуш, шен дара, чу валла шу, нийса боху, дӀакхаьчча, суна хир бу. Ша дӀакхаьчча, вай, тхан ваша вай, лархӀа, чохь. Шаьш дӀакхаьчча, дика дан, шаьш тӀеваттира, цо. Шаьш лаьцна чу, сева, хьан хьаьжча, лаьцна чу, хьедал ду бахара цо. Диа дӀахьаьжча, шаьш вовшах къамел деш, хӀокху миланка ду, хӀокху декъан. Положение дӀадала шаьш вай, цо. Дукха, и дукха, да, а цо, я, вот, инал, точка, я, цу точка, айдал, тидо, айд, цо, а шаьш ма ца йолус. Вот, так и майр вол, и тахан. Иза хьажахь вай мел дукха бу вай, кхузахь мел дукха бусалба нах бу вай, примерно. Ас примерно боху, со чохь хан яьккхина араваьлла, пхи шо условно хан йолуш ву со хӀокху районе аравала йиш йолуш. Давай, цхьанне запись ю, со жима хан тӀекхуссуьйтур ю вайца. Шаьш дӀадеанера боху цо. Слева ду боху Ӏедал, справа ду боху Ӏедал. Вертолётчик ду боху. И къамелаш деш волу, и цунна перевод деш, справа, слева, дац, и цӀоганга мира деш, нис хьан чохь хир ду и. Это в Европе хиъна, к терроризму нах призывать деш, хенаш ма йо, петух хьо ма йо, вообще лата йо. Хьо, суна ца алаш болуш мичара йо, дебил, шу хӀун дебил? Хьуна тхов беллаш ма бу иза кефирш буй, хьо гнид, хьо бусалба вежарш цӀе ма ца лоцу, хьо хӀокху хиъна, тӀаккха хӀокху низамаш царна яха, котам хьо ма яра, хьо цхьана чуьйтам таг яцара хьо. Мила вуй, мила ву хаьий? Я, собар дай, цхьа ма литур соьга, Деллаш. ХӀокху хьажа, эцу накъост вай, пхьармац цхьаъ а вийна бохуш хеза дац цунна цӀеллиг цӀа. Цхьаъ один человек вийна вац цо аьлла. А догахьа, вай дуккха нах байинаш бу, вай нах бала дӀабахийтинаш бу, дац дуккха, белха боьлхуш, вуьшта дуьйцуш. Цаьргара жоп хӀунда ца хотту, хӀокхунна цхьа а вийна а ма ваций, цхьаллиг цхьа адам ца дийна. ХӀокху цхьаллиг цхьа нехан йоӀ догӀун, чоьлина хьийзайойтуш яц, дац. ХӀокхуьнга даьлла дац и хӀума. ХӀара и ма де бохуш верг ву, иштта ма хила, ма Ӏехадайта, эцара Ӏехош, эцара Ӏехош, Ӏеха ма дайта бохуш. Со ца кхета эцу нахе, а догахьа хилла хӀума ду эзаршкахь охьа а бехкина, иштта эзаршкахь чохь а бохкуш бу. Цаьрга хӀунда ца хотту и жоп, со просто сан хьекъал тӀе ца кхуьу эцу хӀуманна именно. Велишинца. Пайхамар дукха веза веза хьай, хьай дай-наной дукха веза веза. Поэтому его нужды первоочередные. Ну и безопасное, конечно, Путин хӀума алахь, Лубянка кега мийра тухур бу. Кадыровна хӀума алахь, вукхара тухур бу. Цундела иштта цхьа, вот цхьа общий враг ву, иштта безопасно цунна хӀума ала. И кхайкхаде цхьа авторитет на этом среди будулачья поднять. Цундела юьйцуш абсолютно. Нет, честно, эцу каналашка, суна, там просто там де, чин де, переводим, да, я. ХӀара котамаш хӀокху шу кхузахь хӀун деш ю? Нах беза бохуш, хӀара котамаш аша шайн махкахь хӀун дан кхобуш ю? ХӀара шу кхана Ӏуьйранна чеченцы бохург ду, аша хӀорш нохчий яц, хӀорш лела ца хууш, петухиш ю. ХӀокхарна цхьа мераш принять деш, хӀокхара тхо къам бех до кхана, юха шуна хӀорш нохчий бу моьтту. ХӀорш шайна дин дика а ца хууш, боьха, неблагодарный, хьакхарчий ю аьлла, дӀаала мегаш дац шуна, ай. ХӀокхара цхьа битта цхьа деш ду вай. Европехь хир вац и дуьйцуш, скорее всего, чуть-чуть цхьа провокатор хир. Тахана Венахь хӀун дара дан, спецопераци ма яра вокзале? Не знаю, не слышал. Ибрахим. Германия. Хабар, ши саг вийна, пара десятков вазина ба. Путин. Эту машину я знаю, слышал. Путин. Ещё окружили. Путин хӀокху дӀадоькъуш Германин, короче. У него там агентов много, мусульманского мяса тоже много. Мусульманские мясные штурмы на Европе. На Европу еш ву-кх. Старается, пытается запугать Германию. Тесла, тахана хабар дийцинарг вацара СБ. Цо, со просто къийса ца лиъ, цуьнца Ӏатир. Цо ца лора цхьа хӀуманна жоп дацара хьуна цо нисса суна луш, ас аьллачунна, я кхечарна луш ца гора хьуна суна. Ас шега ялх хаьттинчунна хӀун ду ца кхин, чу хьажа гӀертаре ханне аьнна дац. Иштта Ӏамийна деш а ца хилла. Дуьххьара доссийчунна икъра аьлла дац, ма дай. Икъра бисми раббика лази аьлла дӀадоьдуш ма дай, и тӀе. АллахӀ бохург деш бац уьш шаьш. Ле, пайхамар суннаташ тӀехь бац уьш шаьш. Окху чу богӀий догӀун, проповедникаш хуьлий дац, цхьа хӀума ша дуьйцу. Кхетий хьо? Иштта хӀинца. Нет, ну, вай цхьа водаш ца дуьйцу шан, так чу ваьлла таг ву, иза спокойно обслужить йина, короче, загрузить йина, отправить йина. В любом случае, для него деш дац, для зрителей ма дуй. Футбол играет для зрителей, не для самих себя, для своего удовольствия. ХӀинца иштта нах дац, бехкам бела. Иштта нах дац, цара ма виги со эс Тесла, цара цхьа хӀума шуьйцу, важа хӀума шуьйцу. И 99 цӀе Ӏамийтина цара соьга даг чохь дац, дӀайийца хаьа суна. ТӀаккха хӀинца сайн дан дезаш долу хӀумаш дац, например, маьждиге вахале даимна, рузбане вахале каф деша дезар, дӀавоьдучу мулк деша дезар, аятал курсам, хӀора ламаз дина ма валлалц тасбихь доккхуш, и дешар дац, дерриг йо, ас соблюдать деш дан и хӀума ас. Я соблюдал это всё досконально, просто со Дела Ӏехо, АллахӀ Ӏехо гӀерташ воцуш, иштта дина ас и дац. А хӀара чу веанарг ца хуьлу иштта багӀийсан, ас цхьаьнгге хӀума баьхха дац, Таппа сай иштта дадеш Ӏатайна со дац, сой цхьа хӀуманна тӀе ван гӀерташ. Доге вогӀун хьажа со, муха Ӏаш бу и нах догӀун. И нах хьо эцу Каабе гондахьара, жимма дехьа ваьлча, нах совсем кхин жизнь ю цигахь. Хьо чохь цхьа муха бара, хьо муха веана хӀокху, ша цкъа ӀаьржатӀулг тӀе вахана а вац. Иштта бу церан нах. И тӀебаьхкинарш бу уьш лелош. ТӀаккха хьуна хьайна го и. А, хӀара-м иштта ма ду. Кхечахь воьду, вуьш го хьуна, а, хӀара-м иштта ма ду. ТӀаккха конкретно овкъахь дац, делахь вай нохчаш санна аьлла, цхьаммо лелош ма ца хилла хӀара мо ле. Вай цхьа теша а теш, вайн хьан Ӏарблашкара ма деъний, ца деъна боху пича ма бай, вайга АллахӀ ца веана, и олуш леша пайхамар ца веана. Хотя 120 тысяч уьш хилчи ца кхаьчна-кх вайн цхьа а. И пхиъ, кхуьй 24 а церниг ву-кх уьш, берриге и жуьгтий церий. ТӀаккха хӀумаш цхьаьна а догӀу церан. Хьайн тӀегге хиъча нах делахь хӀара. Ма тамашийна кӀур бу олий, ма хета хьуна, хьо корта ма бу, хьо доьшуш ву, Ӏамош ву. ТӀаккха хьо тӀехь хӀунда кхиа аьлча нах, нийса ма ца хуьлий и? Шена хаа а ца хаьа цунна дац. ТӀаккха со-м са детташ вара цунна, аса хӀума а ца елара суна. Просто хала хета-кх суна, иштта адамо и хӀума дича. И ца хиира хьуна цунна ялх ийман чохь дерг дац. Просто хьажа-хьажа йо элира цо дац, тийсалуш иза. Аша деш лаьцна цо сразу хьаэр ма дарий иза. Нахана хаа ма хаьа хьо чохь, гуш ма хуьлу, телефон чохь волуш гуш хуьлу-кх и муха хӀун ду. Просто со ца кхета цара иштта. ХӀун дуьхьа, хьан дуьхьа лелаш бу, тен лелаш бу, вели со. Просто лицемераш бу царна. Ну, искренне верг вуй, искренне тешаш верг, хьо шек ву. А человек, которого не пробьёшь, вот он просто это, ничто, и я просто, я тут с толпой вместе, нас много, оставь меня в покое, бохуш, иштта берш бу. Тайп-тайпана бу уьш. Варин ши аргумент ши еза. Нельзя одного и того же одним и тем же аргументами пронять. Цхьанна эмоциональный хӀуманна деза ца хуьлу иштта, и вукхун логика еза. Кому-то гибридный иметь, короче, и то, и это. То есть разные бу уьш. Варин ши, цхьаъ бакъалла тешаш ву, цхьаъ тешаш а вац, вай специально хӀуьттуьнаш лелош ву. Цхьаъ оьгӀазвахана вай цхьа хӀума аьлла, кху чурчара. ХӀуьттуран дуьхьал лелош ву, хотя сам прекрасно видит, что правда. То есть инзаре разные бу. ХӀоранна ши ислам ду церан. Дуьйцу цхьаммо ши иштта ду бохуш, дуьйцу вукхо вуьшта дуьйцу. И все по какой-то один ислам говорят, а на самом деле они это, просто шайн понятия яц. У себя в голове вот делится какой-то къамел дина, за него ответить дина, и сами вот так ходят, короче, и на реальный ислам вообще иза йоцуш, связь йоцуш. То есть иштта цхьа кӀур бу-кх и вай, короче, хала кочар бер бу-кх вайна гуш ду. Гуш а дара-кх. А Къуръанан массарна ма хаьа вайн до судного дня ду. ТӀаккха рабыша хӀокхара дӀабахийтина цаьрга дац. ТӀаккха и цхьаьна ма ца догӀу, иза признать ца до дуй. ХӀара рабыша дӀабахийта. ДӀа ца бахийтина, хӀинца а хила там бара уьш дац. Хотя церан бан бу, и целый гаремашна, и зударий бу цаьрга, массаьрга дан. У кого 30 и больше, у кого 20, у кого 16. И иштта дан Ӏаш бу уьш. Суна ца гӀий, царна тӀе а хӀоьттина, церан хӀума дӀадахьа гӀерташ хилча, ван а ван хьеша гур дара цунна, эцаьрга, вукхаьрга хьеша шен бӀаьргашна, ша бакъ лелаш валахь багӀа эсамаш. Серьёзно хӀума дай, дон, хӀума хаа лаьаш валахь. ХӀокху чу веана иштта хабар дийцарх, вукху дала ца хета суна дуй, шена хетта-хеттарг дуьйцуш. Къуръан эцу хенахь дара, эцу хенахь дара, до судного дня ду бохуш хилча, и тӀекхоьттина а дац вайн, тахана болх бан безаш ду цо, кханна тӀе ца дагӀа, тӀаккха болх бан безаш бу цо, иштта ма дай иза. Цара дӀатотта-кх дон, дӀадоккху цара, и аят дӀатотта, иза дӀатотта, и хьадис дӀатотта. Ай, маца язйина дара и хьадис аьлча нахьа, оццул хан ма ялера, бакъ хир дуй те аьлча нахьа, теша веза олу цара, иштта хаттар дича. Юха оцу хьадис тӀера цхьа хӀума аьлча, иштта дац олу. ТӀаккха иштта адамица хабар дийца просто хала ду. Суна-м дуй, со марзвелла вац иштта. Цхьа доцца ала аьлла Ӏа марзвелла со, ну, ра-ра-ра бохуш. Шега ца дийцало иштта. Велиза. Да, да, хӀума дац. Маем, что маем. С чем есть, тем приходится работать. Будем работать, с чем есть. Вай документация. ЧӀогӀа-чӀогӀа гена даьлла ду хӀара вовремя цхьа. Царна дага а деана, сов тормозните аьлла. Разбор полётов йина яц. Йо, и баккхийчара, я кегийчара, я цхьаммо йина яц. Я дика суьйлий моллаш. Шайна луъу и эксперимент еш вайн тӀехь. Хьабехкам ду вай. Вай Ӏовдал долуша. Хьо вай цхьа и искренне хайш, ламазаш деш, рузбан оьхуш, хӀумаш юьйцуш, бессмысленный ритуалаш еш, вай хайш. А уьш за наш счёт авторитет еш. О, цунах. Ӏаш бу, вай кегош, вай уничтожать еш. Вот результаты наблюдаем. ХӀинца хьан ас иштта ойла йо. Например, буракъ тӀе хьалавахана боху цара. Хьан цигахь Муса пайхамар, цигахь ца хилахь цуьнга, вало, хьалагӀо, вало, юхагӀо бохуш ца хилахьара, и муха хир дара? А Муса пайхамар вара цигахь аьлча, хьан испытанин вина вара иза. А и муха хуьлу? А и цигахь ца хилахь хӀун хир дара тӀаккха? ТӀаккха 50 дан дезар дара и. Цхьа непонятно хӀумаш ду цигахь, царна ойла яц, ца лаьа, да, цара хьуна дуьхьал просто шен луъург ала аьлла, всё, поверь мне и поверь арабам аьлла, дац, чекхвала санна гӀерта и таг дуй адам. Шех а теша, иза Ӏарбошех теша, и всё аьлла. Ты никто, ты не думай ни о чём, ты просто следуй моим словам и тем словам. А Муса пайхамар ца хилахь 50 дан дезар ма дара, и хьо цӀела дийнахь хьо яам, яа, кхаба, доьзал муха нислур ду и? Болх бан. Цхьа хӀума ма яц. Иштта, цхьамма элира, цхьа рабышшина ду аьлла. Иштта действительно, и цхьа рабышшина ду кхара дуй, свободный таг дуй, иштта мышление хир ю аьлла ца хета суна. Суна-м доьналла го иза юкъахь тасла. Далам всё равно лийр ду вай цхьаммо ца вийчи. Хьайна нийса доцу хӀума хиъчина хьан вуьшта вай адамаш юкъа дӀадитта дезаш ду, хӀара нийса дац цара, хаза дац цара, товш дац цара. Хьайн чохь дийца йиш яц хьан дерриге, иштта хуьлуш ца хуьлу. Иштта хила йиш яц и Делера долу. Делахь яц. ХӀинца цхьаллиг цхьа хӀума иштта адаман гайша йоцуш иштта боьха кхоьллина хӀума дац цо. Масала дац. ХӀокху хьан чӀогӀа боьха ду хӀумаш хьадуьйцуш, чӀогӀа гӀиллакх доцуш, оьзда доцуш. Хила йиш яц цуьнгара, ца теша цуьнгара ду аьлча. Делан цӀе ву, Делан дика ву, Делан къинхетаме ву. Лешинца. Муха валахь, трон тӀехь Ӏаш вац, и плоский земля тӀехь вац, седьмого неба Ӏовш на третье вац, хӀу яц, оьгӀаз воьдуш вац, адам а дац, чтобы иметь какие-то чувства к собственным созданиям, яц, ненависть, там, гнев, потерю контроля, это всё бред, бред, короче, то есть, вай хӀинца и ца безаш хила бу, и Ӏарбой буй, которые такие, как бы, считали тебя из-за того, что ты ислам, царна ислам дин, церан ислам лелош долу дела, верно. Вот единственный способ им отомстить, это выйти из этой религии и обсмеять её. ТӀаккха сразу же, короче, шаьш милаш бу хуур ду царна моментально. Так они перед Западом заискивают, англичане, американцы, итальянцы, французы. А нас считают третьесортными. Царна и третий сорт вернуть ещё вместе с этой проклятой религией. Уже ши канал карийна, со TikTok чохь, шинне канал чохь пхьармат йийцуш бу-кх уьш. Чёрный пиар йо, наоборот. ХӀун дийр дара? Дела, бух дуьллуш жеруй санна цигахь цара, оттуш дерг, налич хьердера цунна бохуш. Жеруй ца ло гуллой тӀаккха, къена бабагаш. Цхьаммо ша ваханера боху вокзале, кхин цхьаммо боху ша ваханера. Массахь Ӏедал ду боху, цхьаъ чуволуьйтина боху пайхамар, ой, пайхамар шина шарна. В общем, беда сильнейшая там у них. Так, маршалла ду массаьрга. ХӀокху Вильнюсе вокзале тӀекхочуш со, с какой стороны тӀеваьлла? Ларлеш лела, Ибрахим, слева полиция йогӀун, справа, хӀун йогӀу, секретная структура йогӀун. И палаточный городок мичахь ю цигахь дӀахӀоттийна? Мотоцикл тӀехь вуй хьо? Вац, кхойчул гел велосипед тӀехь ву. Шлем лела, шлем ца болуш, цара тӀех ца волу хьуна шлем ца хилча. А хӀун яра, кино яцара, та ужас, а велосипед, а трёхколёсный хехкаш. Пила яра, пила санна иштта вогӀуш вуй хьо? Ву, ву, кхойчул гел велосипед хехкина. Огац, иштта отталкиваться деш вуьйцу со. Мила чувоьллан бара, ца кхийтира со там, ши шо гӀантоьлла чувоьлларг вуьру цигахь. Цхьаъ ву боху цара, ца хаьа суна, Пхьармато цхьаъ чуволлийтина боху, ши шо хан. Пхьармац хӀунда вуллича ву цхьаъ, Пхьармац? Пхьармац хӀокхунна неӀарга вахана вуллича ву хӀара, хӀун деш ду? ХӀара хӀун деш лела со кхеча эла? Кхеча эла, цига навстречу вахана, стрелка забить дина. Ша мила ву, хӀун ду хаийтиний цо тӀе вахале хьалха? Стрелка забивать меттиг боцуш ву хӀара, вуй? И дийцаш дац. Шайн дин ма-дарра хьадуьйцура бохуш, реза бацарш. Получается так. Ма дийца боху, царниг ма хаийта тӀехь йолу боьхалла. До Макка дац, эцу Кааб юххехь. Цара оха дон, дийца ма дийцалахь, иштта хӀокхахь долу хӀума олий дац. Иштта цхьаболчаьрга олуш ду-кх, дукха нохчашна хезна-кх шайга олуш. Иштта ситуаци ю-кх цара лелош шайга. Пусть это останется между нами, боху? Да, да. Вукхо аьлла боху, пусть все нюхают аьлла, дуй. Ма ала боху кхинчуьш, дӀа ма хаийта кхечаьрга, йоккхахь делларг. Пхьармат чувоьллира, Пхьармат волчуьнга разборки вохуш вац. И четахь шиша долуш вара, я муха вара? Шениг хьадаьккхина дара цо? Кхечи со, ИбрахӀим, заблокировать виццар цигахь со. Вохуш вац, шиша доцуш вола аьлла деза Пхьармат. Цкъа шиша дӀа а даьхна, цига удалить дайта. Шиша за счёт фильма ду дуй? Ва алейкум ассалам. ИбрахӀим, хатталахь цига полиция, вы не видели тут человека с бутылкой? Не, полиция просто с бутылками бохуш берш бац, уьш иштта къинхетам бе цаьрга аьлла деза, без бутылок берш, цаьрца уже цхьа юкъаметтиг лело мегар ду, а цо шен четахь шиша долуш муха хьийзор ву дальше. Афганистане хьан яц те? Просто цӀе ю цуьнан Вильнюс вокзал. Тесла, йо, тӀайкӀал ваьссинчул тӀехь, и ша вокзал, тӀайкӀал Ӏимутта дукха оцу. Халявный тӀаккха пхи куб чу ма тоьхна, цунна ша долу поезд чисто буххо лела ма ду. Ох, какие хорошие гладкие камни здесь, аьлла, цхьа реклама ца тухахь. Халиф хьабогӀур бац уьш. Может, камнями можно их? Качествами отполированных гладких камней. Суна дага, меня мучают одни мутные сомнения, Тесла. Хьо пещера чу ваханчул тӀаьхьа. Со хӀинца цхьа вовшах, цхьа хьацар детташ, и хӀумаш, и сов йоккхуш хилла те, цигахь цхьа хӀума эгош, и хьацар детташ. Не рассчитал, расчёт хилуш ца хилла ма вац цунна. Гриб хили, кхин хили, гашиш хили. Ну, чтобы на седьмое небо подняться, нужен очень качественный гашиш. Так ты только до третьего. Стопроцентно ламаз карахь хьаькхна. Чистейший герыч, сорванный афганскими безбородыми мальчиками. сорванный утром на рассвете, после утреннего. Сацийта гуш ма яц, сацийта мичахь ю вай? Хабар да. Дрезане Адам, дрезане Адам, кеста вотар ву. Аллаху акбар. Ховалцан ала Тесла. Эдо, эз яц, полярш яц, до хьаросташ, вай адми росташ, хьалернитки. Цу юкъал о муджахидаш бац, хьацар доккхуш дика бовда бовдиди. Юха хьабо матанки, ияш гӀортча ти урс хьокхуш. Хьацар царна хаз, Аллахе лом дуй, хьацар доккхуш, ламаз карац вахь. Шен тӀелета, юха ара вахана, букъ тӀе урс хьокхуш, гӀаш, то дилхана де, хьа де, матанки. И цо мел чӀогӀа хьатугӀу бу, хан, бераш хьадуьйцу. День и ночь, ураган, Катрин бохуш, разные названия хуьлу церан. Ты гарантируешь, что после этого можно добраться до седьмого неба? Цигахь нагахь совбевллаш бу-кх даже, восьмой гинаш шайн бохуш бу. Просто с запасом гарантия. И гӀалат хьавела, восемь бегинца, до девятого хьалкхетта ма ца хилла. Короче, день и ночь олаг яц, дӀавахана ву, да. Ну, балкон тӀе ваьлла. ДӀазатина тин. ТӀаккха раз, эр бочу бен, раз, эр сел, раз. Ну, короче, маситта саллокхуна движение. Хьокхун шен вукхо хьатоьхна. Иза резко шен бӀаьргаш чу, и юм ваьттина хьуна, мутанех кхуьйцуш. Юха чу ваьлла, ненга аьлла, бо нана, Дела, чӀогӀа хӀоьттина ву со, цхьаъ вагӀа со, чӀогӀа дегӀ дика долуш, дӀатаъ вагӀа. Валлахь, кӀант, хьан бехкам бац, кхо-диъ де ду, кхо иза балкон тӀехь лаьтташ ву бара бо. Шарикат деш, цхьа вац кху чохь. Ва Ахьмад, а хӀун да? Ахьмад, Ахьмад, бара ца боху цу ши хенахь. كن مسلما وكفاك بين الناس فقرا. Хьан лоьмаш, хьан яц хӀума вац, валлахь. Поначалу 90-х. Тесла, кино дагайогӀу, до того дешёвый. Oh, the moon, oh, the moon, oh, the moon. Муслимун. Ша халачу, цхьа нах. ХӀуна лелаш гойту. Кино чохь яцара и йиш, потом и йиш соединить дина клип йинера цара, и гоняли его по телевизору. То есть оцу чохь и Йирон, ца клип йирон. Да, клип йинера цара цунах. И вот йиш хьаэцна, и كن مسلما соединили со этим. Вукху чохь вот яра, вукху чохь тагӀуске вот яра, яц бусалба нах. Тух, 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 вот яра, яц бу хӀинца. Эй, вай вот, хьарам хили вай. مسلم وكفاك بين الناس عند الله. Сори, я не специалист, короче, по языку мусульманскому, арабскому. Но что-то такое было это. وكفاك عند الله شهرة. وكفاك олу-кх цара. Я только Маша могу, и всё. Личный враг Аллаха ву кху чохь. ХӀун боху де, كن مسلما وكفاك, бери, муха де? وكفاك. كن, كن до, иза яц хьалха ковш, и ю, كن مسلم. Вам боху. كن вам боху. كن مسلما, вам мусульмане, так, или о мусульмане. Будь, будь мусульманином, боху. كن, будь. كن боху, китайский бакъ ду хаьий шуна? Будь, будь. Китайский бакъ ду хаьий шуна? كن боху, китайский бакъ ду хаьий шуна? Доброе дело. Арабский мотт луш беш буй, كن боху ду. Будь мусульманином боху ду. На, كن ду или كم ду? Не, не, كن ду, كن быть боху ду, كن. Там просто есть, когда Аллах говорит كن, так быть, будь, и оно бывает. Я из-за этого запомнил. Хорошо. Чо, я дукха ду, галдовли цу тӀе я, там, вот только почему-то здесь كن не работает с антитеррором. По-китайскому это кун — женщина лёгкого поведения. Ас цундела бара тӀеяккхи цхьа буква дилла хьашт доцург хир ду цунна Ӏадди дӀадоллинца цхьа ЧП дохк. Собар де, кунг-фу хӀун ду тӀаккха? Фу кун бохург ду. Албурак дика яра хьуна тховса, яри? Яра, Албурак дика ю, иштта кхо чӀуга а йолуш. Запаски царна йий кхо? Запаски маса хуьлу? Ибрахим, вокзалахь дӀаяьккхиний? Полностью кхуза новый палатка тоха валла со вокзал юххе. Гатана, дагева шуна хилла, гатана, полностью кхуза. Спецоперация ма боху. Короче, с левой стороны баш вайнаш хир бу, с правой стороны баш, ну, это если отсюда посмотреть, с правой стороны баш, ещё там разные по-русски, русские, разные будулакские, иштта уьш хир бу. Юкъахь берш, золотой середине, Закаев берш, Закаев берш. Закаев вар, нис юкъахь хир бу, до, оцу дуьхьал хьала бевлла, прям вокзал, и маьӀа, цу тӀе. Хьарматик лар дой хьуна? Нур Лепик, Нур Лепик ву. Лар ду, лар ду, Хьарматик. Да, Нур дон цигара хьадечу гой хьуна. Снайперш буй на крыше? Да, наггахь иштта сверкает деш санна цхьа движение хин ду цигахь, седарчий сверкает, сверкает муха ларч. Взрываш хези? Ацер разрывать беш, ацер. По всему Вильнюсу американский полиция, фонарик, жучок фонарик, часто, хуй должен быть, слушай, это что я. ТӀулгаш, тӀулгаш ди подсумки чохь. ТӀетуху сразу. Запасной памперс яц. Просто цигахь дуккха хан ма еза иштта. Дечках йиний памперс, дечка что-нибудь сухое. Яц, но цхьа кольчуга гина, он цхьа догӀа а тухуш иштта. До цхьа хьавалера заӀарш дагадара, Ибрахим, заӀарик ярта вара цунна. И цунах я мегар ду. Ибрахим, дика карарваллачу тера ду. ХӀун дина? Хьо-м карарвалавели всё-таки, базам тахана карарвер вац ма чуьра. Соьга телефон яьчу, ас дӀатоьхча боху, хьан вогӀу йо, боху, со муха нисса, вот, машен Ӏайра. Ор, чӀагӀ реза баха, тоьттан, вуй, вообще, вижна ма вац. ЦӀа ма кхаьчча, ялхочу Ӏадат ца кхаьчча. Йо, короче, дӀаиккхина гӀуллакхаш листина. Сарахь вон ду-кх, кхоъ даьлла, диъ сахьтана ду, со уьйтта, нисса хьакхочу дӀатоьхна, со беш вазе. Хьан вогӀу йо, боху, шек дӀаяц, борз. Дела, борз дан дар яц, бадигич. И Трампа аьлла долу martial law боху хӀун дара хиъний цхьаннена? Цо martial law охура цо. Короче, военный закон элира-кх цо. Да, да, оцу чохь. Висо. Нохчийн маттахь хуьлу а ма хуьлу martial law. А, персонаж был из вот этой игры. Уилис. ХӀу яра иза вана? Mortal Kombat яра иза. Ещё поначалу, первой его версии, там вот этот Брюс Ли, который был, martial law. Да, ши дош ду церан и хӀума. Военное положение, martial law, и curfew, комендантский час, curfew. Муш мала дон кхин дош. Мула хьанч ду. Муш-молла. Меш-мелла. Меш-мелла. Пезло, да, афганский муш бойзон, вот, багаш. Мечта шахида. Халиф, хьамш бац, цун хӀун олура, цун цӀе яккхар къа гӀазкхих дара, муш-молла олура, цхьамма олура. Муш-молла. Муш-молла олура. Муш-молла олу, но английский маттахь мешмеллоу олуш. Цхьа цӀе тӀехь, короче, йоцчу гина шуна скауташ, цхьа зефираш яц, зефири цӀе ю-кх мешмеллоу. Да, да, да. Вот эти, Android любит свои прошивки называть всякими вкусняшками. И одна из версий была тоже вот, цуьнан название. Дайсо, со хӀун дицделла, хьастагӀа дуьйцуш, запомнить дийр ду ас бохуш, арса, иза будуллай чу иккхина, цо нераш меттехь дицделла. Хьамчи, эл хьамчи, цара хӀун ала и цара, Иванас? Хьамча муш-молла олу, говорили. Алхьамч олу, ца хаьа. Да, и запомнить сразу цунна улле. Алхьамч вайн дага ца деара те цу гӀайре. Ца кхин вала ма велара, дага ца догӀу. Боярышник. Хьал, эцо санна ма эле, как вы будете сердце лечить? Ва хӀун аьлла, у нас сейчас границы закроют, хӀун аьлла, боярышником, боярышник бара, эцо, ведущий чего. Эс ца элира ас, боярышник элира ас. Со кхета ас боху, передача чохь. Иза аьлларг дагадеана, эсала боярышник. И боярышник кхин хуьлу хаьа хьуна, Дела цӀе, до 10 рублей чу автомат час до уйнар, технический спирт дохучу хьан, гасить беш. Буя мангал туьйхи, иза дӀовш ву. Типа, и санна юхкуш, хӀу алар цунах, Тесла, цхьа косметик санна, под это, косить деш, под эля. Чу тухуш, мукъе бинтрак ма ю дешёвый. Настойка, настойка боярышника. Ну, так и. Да, да, да. Настойка боярышникова. Цо мел дукха гасить бина хаьа хьуна. Боярышник грибной бохуш, боярышник грибной бохуш, я не знаю. Алла реза хуьлда, боярышник юкъадаьккхинчунна. Нормально, по-нормальному, азан дац, цо шаьлларг хьан тӀе гулло шена иштта. ХӀара вай азан до, чё-то шаьлларг къахко, и цхьа хӀума-м ду кхузахь. Как раз терахь чекхдаьлла, да, схьагуллур бу. Ознаряд хьа эций? ХӀаъ. ХӀун ала деза, муха ала деза? Оцу жайнаший Къуръане бохург нийса дац. Вай, жинаша, шайтӀаша, зӀенаш тоьхна, дӀадаьхкаш ду баха. ХӀорш мукъаделаш ма ду. Адам иблис дац. Ша, тан, чохь, просто новкъа ву со. Дог эца бохург, да, ши, цхьа адам, ши адам, кхо адам, 10 адам, вай 10 аят, 10 хьадис, хьан де букъ, видео, цунна вари де дакъадаличи, шенаг дуьйцу. Вообще вешаш вац шен наха объяснять. Вообще, я цу аяташах вешаш вац, я кху чу наха вешаш вац, я жоп луш вац цхьана хӀуманах. Вай просто ала аьлча, тӀаккха хӀорш бусалба бохуш, чӀогӀа кӀентий бохуш. Просто суна зам до того да, со даже ненависти к вам нету. Я вами брезгую, как дохлой скотины, брезгливость. И цу надо, иштта брезгливость, ну, на. Как дохлой скотины. Бусалба нах ца беза шуна. Бан ма бац, уьш мичахь бу, беза а, ца беза а, бан ма бац. Валахьара, мудар хӀума бара. Белахь, цхьаъ ма гамлаза. И тахана веанчун вообще ши отдельный цхьа дин дара цуьнан, да? Вообще. Слава. Шен луург дӀа а доккху, шен луург хьа а оьцу. Нохчаш дохуш дац, хӀара, хӀара а боху, дӀасакхиссара цо. Раз 20 Аллах вала, хин машин трон тӀе, дӀавала, дӀавала, хин 20 доллар тӀе. Деш вуй а, полностью деш вуй а, дуьйш Ӏемаш ву ша бан. Деш а, деш а, цо вообще а дийр. Ха ца хууш и дуьйцуш ду, да? Аса, хьажа, хӀокху чохь мел волчун, хӀокху дуьнен тӀехь и бусалба бу бохуш, бац бохуш лелачарна, хьаъ эцна дӀадеш, тӀехь гуш ма дуй, ответ хӀун ду. И ответ хӀун ду шена а, массарна а хаьа хуушехь, и ответ ца далуш ерг, цуьнга дӀаяьлла хӀума ца аьлла, цуьнга хӀун эр ду? Это вообще представь, де, цу тӀехь дерг хьан ца алало цуьнга, представь, де, цу тӀехь дерг дац, и хьан ца алало ответ. Прикинь, де. Жижиг хилла ма ву. ТӀехь дерг аьлчи, иштта понятие ю-кх оцу. Дела, соьга хаьттича цӀе яц цуьнан еана, и лагош, цуьнан кхоам бу. Хьармат ву кху чохь. Терхьа вон совш. Мегар ду. Цуьнан кечйина йолу комната яц. Иза цхьана кемпер, машен юй цхьа кемпер. Цу чохь ю боху цуьнан кечйина, дӀавоьдуш, массо вокзалашкахь дац. Берлинан вокзале, Амстердам вокзале, дӀасалела боху. Шен оборудование иза а йолуш. И хӀокхунна вокзал чӀургаш тӀехь йий ца хаьа мотт хӀокхунна. И цхьа немецкий, Ибрахим, и цхьа немцойн кино чохь цхьа пеленгатор ца хуьлу, цхьа тӀехула хӀума хьийзаш, иштта и цу тӀехь ца хуьлу те? Ю, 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 цхьа крутой, короче, цхьа хаммер санна иштта, и ю боху цуьнан машен. Связисташ лехаш. Кет связистка лехаш. Сервисе. Да, шариатский полиция ю боху дукха ержинаш по Европе, жучок фонарикашца лелаш, дийнахь, буьйсанна, хӀунда, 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 хӀунда бохуш, жучокаш. Иза яа еш. Юхара иштта постоянно шифроваться деш, я оцу кемпер яц, цу тӀехь цхьа вокзале воьдуш, вукху вокзале воьдуш, короче, Австрия цхьа кӀира хьалха хилла боху иза иштта. Полностью шен оборудование иза а йолуш чохь. За рулём Ӏедал ду цуьнан, и дӀай-схьа лелош. И чоь шен йолуш кечйинчу машен чохь ву-кх, вуй? Ю, ю, и Моссад, Ми-5, Ми-6, Ми-17. Уьш иштта за рулём бу боху цхьаьна, дӀа-схьа дохуш. Машен тӀехь, тӀехула, тхов тӀехь снайпер ву постоянно. Лелош. Иштта, короче, нормально. Цундела парта царна. Аллахьа мостагӀа олур ваша бахьа олийча. Путин ца. Да, шариатский полиция ю баш, лелаш фонарик шаьш, сер, кун, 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 бохуш, и тӀе тӀе уьш. Ю, эсал кафирш, ю, алхетиш. Hallo. Grüß Gott, guten Tag, schönes Wochenende, оле мы демократы, оле. Ю, дальше, уж тех могу, ю. И тернаш ядолуш машен. Суна гина онус кхуза вокзалехь со волча. Ибре, до, аш бацар, Навальный сагатдеш бацара, фонарикаш лата уьйтӀа бовлура кхуьш недовольство гайта. И мукъана хӀунда ца до те? Иштта киснаш дац, уьш иштта, короче, чуьра хьалаэра а ду, вукху дер ду, мы демократы, олуш дӀахӀуьтту, ю, короче, Ӏедал тӀех ма делла, ю, зудчо фонарик, шу-шу-шу-шу бохуш, иштта лелаш бу кху, басна, лоьхуш. И мажош яц цара, и ставной я те цара, и полици гучуйолуш, хьайоха, кисна юхкуш. Юха уже цхьа бутт тӀехбеллачул тӀаьхьа шайн саца ала там РСА кхин иштта цу чу а баьлла иштта. Бонжур, мы меритократы бохуш, дац? Цигахь йогӀу хьайоьцу йо дальше. То есть мы меритократы. Массо а дойр ду шу. Шу цига ваха а хевшина, хаьттачу оха дукха Ӏуьтту дац. Шу а хӀокху ду шу эскар, шу милици. Шу боьха кафирш дуьхьал кхайкхина джихад. Шу ша эш тхуна кара йогӀур. ХӀун де шу? Схьа дийца соьга, хӀун де шу? Джихад кхайкхош. ХӀун джихад дийца, бижнаш даьжа ара валийтина ву? ДӀаяла, кафирш джихад кхайкхош вара со. Аш джихад гойтур ду вай шу ма кхаьчна. Хьалхаяьлла боьхам. Ялола сиха ваьлла кафир яц кху дуьнен чохь. Иза Афганистанера берш бу, кхузара берш кхечу агӀор лелаш бу. Кхузара берш, кхузара берш более дерзкий бу, иштта дерзкий бу кхузара берш. Особо дерзкий бу. Дуьхьал иштта, дуьхьал лоьш. ДӀаволу ас хьо мича ваханера аьлча, дуьхьал лоь кхузара берш. Кхузахь свобода слова йолуш иштта дуьхьал ле йиш ю. Хьадина хьанал, никахь, тайный никахь бохуш, цхьа хӀума ша йоккха, юкъаяьхна, моде даьхна хӀумаш дуй, вай Нохчийчохь дац хьуна хьанал дина хӀумаш. ХӀокху Евромахкахь хьале некъ и бу, ахлул сунна бохучеран некъ бу иза. Иза зина дар ду, ма-дарра аьлча. ТӀаккха цунах хьалаьцна дӀо цхьа буьйху хӀума ю, хӀокху цхьа пхьармат бохуш. И антитеррорист аьлла яздина цо, шен антитеррор вац иза. Иза провокатор ву, цо шен цӀе нийса ца тиллина. Иза для общества дуьхьал опасный стаг ву, он разжигает дуьхьал ненависть между религией, то есть религией. И антитеррор бохуш верг. ХӀунда аьлча цо дин, то есть бусалба динна оскорбить деш, вуьшта туьйсу, тӀаккха уьш провоцировать бо. То есть на самом деле он провокатор межрелигиозный. ТӀаккха оцу хӀуманна бахьана долу. Ваха, ваха, хьа а лаьцна, цунна кийрара жин хьаладаккха ца ло шу? Иза главное, иштта хӀуманаш ведда лелаш волу стаг, тӀаккха иштта атта ма дац. Нет. Полици стаг вара, хьуна-м хала ду иза, дай. Шай чуьра ара даккхара цара и жин. Нормальный вежарий мича бу хаьий хьуна? Цхьа кегийрхой бу хӀокхахь цхьа къонахий. Эхь, тиларш бигна уьш, бакъдерг аьлча, делахь а цара деш ду и дийриг. Амма хӀокху хьалхабевллачара цхьа а хӀума деш дац. И ду и дахьаш долу зулам. Цундела иштта йолуш йолчу боьхачу хӀуманна вайна пӀелгаш Ӏитта меттиг боккху хьо гӀара. Видео. ТӀаккха Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кочу а гӀерта, и оскорбить ван а гӀерта. Иштта ду кхара, хӀокхара кочу нах тийсуьйту. Иштта хӀуманаш ду дийцарх кхачор дац, хӀинца тахана вай ала гу ду суна. Орум даймахкахь хила беза. Орум даймахкахь хила. ХӀара бусулба ву хӀинца. Кегийрхой беза боху. биттел, шаьш ца бахьаш, кегийрхой хьалхара дӀахьаккха, одноразовый муслик лоьхуш бу. Не, и нагӀат бусулба вуй? Квадратный бусулба. Всё, гучувелла Пхьармат, раскусить вий цара. Бусулба, сочувствующий вуй. А так, сахьаб. ХӀинца цхьа накъост больницехь ву, цӀахь ву иза. Кхо буккха дерг ву-кх и. Ну, больницера цӀа веача вистхир ву аьлла. То есть он должен мне предлагать что-то. То есть он уже предлагал, но, типа, хӀинца хуьлий, мотт бийш ву со цара. Короче, им нужен работник здесь. Поэтому я должен ещё продержаться, ещё чуть-чуть надо продержаться. Иза больницера, да, бронхит тхуна дина хила, и ден дан шина. Короче, иштта положение ю. Так, просто и это, цхьа раз аьлла, юкъара дӀаваьлча, всё, аьлла, дӀа ма вер ву со. Раз начал, надо дойти, то есть пройти до конца, аьлла, иштта хета суна всё равно. А, точно бусурба хилла яра. А я тоже хочу, чтоб вся ваша западные страны и укрофашисты всех дёна истребили. И как можно скорее. Так, слышишь? Хорошо, а что ты тогда на Западе? Что ты делаешь на Западе? Дела у меня есть. Какие? Ну вот какие? Какие твои собачьи дела? Моё дело и всё. Так, какие дела умственно отсталого человека могут быть в Европе? И точно бусурба ву. Нохчийн вирд а ву те, хаьий шуна?